Each of you is to take up a stone to serve as a sign among you. Joshua 4, verses 5 and 6. Welcome to this daily encouragement from Our Daily Bread. A Tribute and Reminder was written by Allison Kida and read by Rochelle Traub. Joshua chapter 4, verses 1 through 8. When the whole nation had finished crossing the Jordan, the Lord said to Joshua, "Choose 12 men from among the people, one from each tribe, and tell them to take up 12 stones from the middle of the Jordan, from right where the priests are standing, and carry them over with you, and put them down at the place where you stay tonight." So Joshua called together the 12 men he had appointed from the Israelites, one from each tribe, and said to them, "Go over before the ark of the Lord your God into the middle of the Jordan. Each of you is to take up a stone on his shoulder, according to the number of the tribes of the Israelites, to serve as a sign among you. In the future, when your children ask you, 'What do these stones mean?' tell them that the flow of the Jordan was cut off before the ark of the covenant of the Lord. When it crossed the Jordan, the waters of the Jordan were cut off. These stones are to be a memorial to the people of Israel forever." So the Israelites did as Joshua commanded them. They took 12 stones from the middle of the Jordan, according to the number of the tribes of the Israelites, as the Lord had told Joshua, and they carried them over with them to their camp, where they put them down. A Tribute and Reminder, written by Allison Kida. Shortly after his father's unexpected death, Aaron gifted his mother with a framed poster-sized photo of dozens of items that encapsulated his dad's life. Collectibles, photos, rocks, books, artwork, and more, each holding special meaning. Aaron spent days collecting the items and arranging them, and then his sister Rachel captured the arrangement in a photo. The gift was a visual tribute to their father, who, despite his decades-long struggle with self-loathing and addiction, never left his love for them in doubt. It also attested to God's love and miraculous healing power that led to their father's victory over addiction in the last decade of his life. When, after 40 long years, God's people crossed into the promised land, Joshua chose a man from each of the 12 tribes to gather a stone from the dry riverbed to serve as a sign among them. Joshua used these rocks to create an altar and lasting tribute to God's power and provision. The Israelites' journey hadn't been easy, but God had been with them, providing water out of rocks, manna from the sky, and a pillar of cloud by day and a fire by night to guide them, and clothes that never wore out. The memorial pointed to Him. God does amazing things. As He provides, may we leave behind a lasting tribute to His love and power. Let's pray. God, thank you for all the ways you provide, guide, and take care of us, even when the path is long and hard. Help us to remember what you've done and live in a way that points others back to you. Thank you, Lord. It's in Jesus' name we pray. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. Where do you see evidence of God's work? What kind of tribute could you leave attesting to His work? Betok a teletelel omerredel, ngar er ngii omerredel el okiu a cheroll, omerredel el okiu a siukang, me a omerredel el okiu a sengkio. Aika el rokui el teletelel omerredel el okiu a siukang me a sengkio a rokui el ulirt er tir a Rubak. Ka domes er a Biblia el kirel omerredel er a Romans er a 13 el klou el bliongel er a kot el mo er a 3 el kekerei el bades. Ng dmu el kmo, a rebek el chad a kirir el mo olengesenges er a klisiich el ngar er a omerredel. Le ng diak omerredel el diak loak a Dios. Le ikel rokui el ngar er ngii el omerredel a medal me er a Dios. Me ngikel omtok omerredel a omtok er a lulterekeklii a Dios. Me ngikel omtok a di ngii el ochuir a kerrekeriil el mo er ngii. Le remengederedel a diak a kdekudel el bedul a meruul a ungil. Te bai kdekudel el bedul a meruul a mekngit. Kau, koureng, me lak bo medakt er a klisiich er a omerredel a le uaisei, e ng ungil moruul a ungil me lodengesau. Ke kmal mera el mesaul a blo lsebechem el rongesii tia el bats er a Biblia el kirir a remerredel el dolilt er tir me a rokiu a siukang. A remerredel el medal me lokiu a siukang me a sengkio a rokui el oak a Rubak. Ng diak omerredel el diak lokiu a Rubak. A le kora rrau a rengum e di modengei. A Rubak a melutk e melilt er a remo merredel er a beluu el okiu a siukang me a sengkio. Mesulang. In today's digital world, is your business truly secure? A single data breach can erase years of hard work and trust. Don't leave your digital assets vulnerable. This is where Guardian Cyber steps in. As a service-disabled veteran and Palauan-owned small business, we bring discipline, integrity, and excellence to cybersecurity. We partner with you to meet your regulatory or corporate obligations, safeguarding your critical data. At Guardian Cyber, we don't believe in one size fits all. We start by assessing your current data protection posture to recommend tailored solutions that fit your specific business goals and, just as importantly, your budget. Our core competencies include everything from governance, risk, and compliance consulting to incident response and penetration testing. We even specialize in PEP and high-value individual cyber defense. Guardian Cyber is committed to one simple principle: your success is our success. We are a Palauan-owned business and a responsible member of Palau Pledge, dedicated to environmental conservation through more efficient computing and cybersecurity solutions. Protect your business, secure your future. To schedule your assessment, call on WhatsApp 680-770-8779 or email at Guardian Cyber. That's GuardianCYBER19@gmail.com. This is a public notice from the Bureau of Human Resources. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids or proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to provide CT scan equipment maintenance services for the Belau National Hospital under the Ministry of Health and Human Services. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be funded by local funds. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on November 3rd, 2025. The solicitation and bidding periods shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/RFP-BIDS/. Interested vendors may obtain copies of the specifications by contacting the Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS 2026-01. Public notice is from October 16th, 2025 through October 31st, 2025. Bidding period will be November 3rd, 2025 through November 18th, 2025. Bids or proposals opening is November 19th, 2025. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415, 680-767-1126, or emailing hr@palaugov.org. Tia subed er a secherel a Maverick Biko Ngirutang, el oltobed er ngii a Dib Angel Sali, me a Ulengchong Mario Gulibert, me a Adelbai Jackson Henry, me a Ruchedkiuid Sisuko Sali, el ouchais er a rechad el dekauchad el kmo a ngelekel a Regina Piong me a Temol Ngirutang, el Maverick Biko Ngirutang, a mlo smecher er se er a October 15, 2025, me di bo dekaudengei e a Dios lomekngeltengat er kid el rokui, e di dongiil er a kemanget el subed el di mo tuobed er a uriul. Signed, Dib Angel Sali. This is a public notice from the Bureau of Human Resources. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids or proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to provide MRI equipment maintenance and repair services for the Belau National Hospital under the Ministry of Health and Human Services. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be funded by local funds. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on November 3rd, 2025. The solicitation and bidding periods shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/RFP-BIDS/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting the Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS 2026-02. Public notice is from October 16th, 2025 through October 31st, 2025. Bidding period is November 3rd, 2025 through November 18th, 2025. Bid or proposals opening November 19th, 2025. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury, at the Finance Building in Koror, or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415, 680-767-1126, or emailing hr@palaugov.org. Subed er a kemeldiilel a Kabrina Ngiratngir. Tia subed el oltobed er ngii a Buk Emil Ramarui, Adelbai er a Ngetibang Ephraim Ngiraitei, a Ribuk er a Ngerungeang Ngirangkebur Temmeriang, Kesual Florencio Adelbai, Aderchelui Andres Oseked, Iobak er a Ibukel Lorenzo Ngiramolau, me a Rebechor Kesadel Laurentino Ulechong, er a kodellel a ta er kid er a Kabrina Ngiratker el mlo smecher er a Hawaii, e mla mo terrekokl a kemeldiilel el mo er ngii er a Friday, November 7, 2025, el di mo mengemeldiil e medakl er a Hawaii el obengterir a rengelekel. Me a le uaisei e aki mesubed e olengit er a rechedemam el ngar er a Ngcheangel, Babeldaob, Oreor me a Eouldaob, me bo modengei e mei me dekaingeseu. Omengudel udoud a mo er ngii er a Friday, October 31, 2025, el di mo er a blil a Clement Paulinus el ngar er a Topside er Oreor. Aki dirrek el ouchais el kmo a Clement Paulinus me a Adelbai er a Ngetibang el Ephraim Ngiraitei a mo merael el mo er a Hawaii er a Sunday, November 2, 2025. Me aki kmal olengit er a rebebil er kemam me a rechedemam me a rengalek me tirke el mo sebechir me mei me dekaingeseu el chemudel a sesei el ngelsuid el bo lolab a Clement Paulinus me a Adelbai er a Ngetibang el Ephraim Ngiraitei el mo er tia el kemeldiil er a Hawaii. Kom kmal mesulang, e a Dios lobengked el rokui. Sign, Buk Emil Ramarui. Subed er a kemeldiil. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Esebei er a Ibedechang Helbert Decherong, el mesubed er a rechedemam er aika el beluu er a secherel a Ulai Iaoch el mlo smecher er se er a 22 el kebesengil chelecha el buil er chelecha el rak, e mo terrekoklang el mo mengemeldiil er a Sebadong el kot el kebesengil 71 el buil er chelecha el rak, November 1, 2025. Ngcheangel, aki mesubed er kau el Inao Sebeklim, me a rengelekel a Lluul er a Obakerusong Teruo Tiokai, Uodelchad Harumi Inao, Ulengchong Antonio Iechad, me a Kalista Mokisang. Ollei, aki mesubed er kau el Rteruich Harper Skang, me mosubed er a rebebil er kau me a rechedad. Ngerchelong, aki mesubed er a Rubasech Subediang Ubedei, Ibedul er a Berrak Florencio Yamada, me a rengalek er a Berrak. Aki dirrek el mesubed er kau el Ilachebis Hermina Saiske, me mosubed er a rebek el chedad me a rengalek er tia el chelebuul. A Ngaraard er a Chol, aki mesubed er a Tia Skeras, me a rebebil er kau, me a rengelekel a mle Ngiramedalabai Besebes Osarch er a Harry Besebes, me a rebebil er kau. Chelab, aki mesubed er a Ngirarois Francis Gibb, me a Ebil er a Rois Mihaina Temarsel, Esebei er a Kedung Edwin Tiokai, Uong Harvey Ngirairikl, Ebil er a Skesang Baklai Temengil Chilton, me mosubed er a rechedad me a rengalek. Aki dirrek el mesubed er a Basilia Temael, me mosubed er a rengelekel a Petrus Bels, rengelekel a Tosko Ikiasang, rengelekel a Saikemal, rengelekel rengelekel a Blaluk, rengelekel a Idib er a Roman Idib, me a Polinda Idib, mosubed er a rengelekel a Koro Idib, e mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Subris Ermang, er a Odaol Mitsuhide Subris, me a rebebil er kau. Rengelekel a Ulechong Amalei, er a Rebechor Kesadel Laurentino Ulechong, me a rebebil er kau. Rdaraiterir Yutaka Mengloi, me a rebebil er kau. Ngeuakl Argasius Ngiraterang, me a Batilda Krebs, me mosubed er a rebek el chedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngebuked, aki mesubed er kau el Dirraturachel Dilboi Matul, me a Keraremiou Columbus Sakuma, me mosubed er a rechedad e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ulimang, aki mesubed er a Ilolang Miyako Andrew, Dirrachau Emerita Kerradel, Ngirairung Isak Soaladaob, me a Kalista Sie Humiuo, me mosubed er a rechedad me a rengalek er tia el chelebuul. Ngkeklau, aki mesubed er a Adelbai er a Merab Felix Okabe, me a Karen Sungino Mira, me a rebebil er kemiu. Koel Dulei Subris, Dil Hanai Ngais me a rebebil er kau, Recheruang Aaron France me a rebebil er kau, Jacinta Stefanus, me a Rutecherar Raiholt Ngiratiou. Mkasbesubed el bek el chedad e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngiwal, aki mesubed er a Misech Antonio Bells, Ngiraderbei Sabo Bultedaob, me a rengelekel a Umerang Teliu, er a Rahel Lucas, mosubed er a rengalek me a rechedad e mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Modekngei Olkeriil, rengelekel a Odeu Rengul, er a Magdalena Ngeuakl, Ngirobkal Nelson Masang, me a Aisley Ngeuakl, me mkasbesubed el bek el chedad e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Melekeok, aki mesubed er a Secharuleong Teodoro Rengulbai, me a Juana Rengulbai, me a rengalek. Ngirmang Moses Uludong, Dirrengir Dimau Murako Kitalong Osiar, Mihaina Hiromi Rdiall, me a rengelekel a Eanged Omengkar, mkasbesubed el bek el chedad e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngchesar, aki mesubed er kau el Uodelchad Ilong Marsil, me mosubed er a rechedad me a remo mededaes el mei me kim kaingeseu er tia el chelebuul. Oikull, aki mesubed er a rechedemam er a medal er a Oikull er tia el chelebuul. Ngatpang, aki mesubed er a Rekemesik Surangel Whipps Senior, Bechekeldil Eva Kiota, Rubeang Hiromi Nabeyama, me a Dilbedul Derbei Blodak, me mosubed er a rechedad me a rengalek er tia el chelebuul. Imeliik, aki mesubed er kau el Maria Decherong Simer, me a Mirako Joseph, me mosubed er a rechedad me a rengalek. A rengar Oreor, aki mesubed er a Pilom Temengil, Obkal Rekemesik, me a Luis Kalu, Kosuye Ueki, me a Junior Ueki, rengelekel a Saruang Bekebekmad, rengelekel a Harumi Kloulubak, Floriano Buikespis, Masahiro Daniel, rengelekel a Florencio Delong, rengelekel a Bandemal Ngeuakl, me a rengelekel a Rirou, er a Florencia Rirou, me a rebebil er kau. Me mkasbesubed el bek el chedad er tia el chelebuul e mei me dechelim e dekaingeseu. A Beliliou, aki mesubed er kau el Augustin Remoket, mosubed er a rebebil er kau e mei me dechelim e dekaingeseu. Me a le uaisei, aki kmal mereng a suliu e olengit er a rechedemam el ulebasech a ngklir er tia el sbedel a kemeldilel a Ulai Iaoch, me outekangel mesubed er a rebebil er kemiu me a rechedad e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A omengkad el blals a di mo er a blil a Esebei er a Kedung Edwin Chokai el ngar er a Sechemus, er a 8 el klok er a tutau el mo 12. E a bedengel ngika el chad a di mo tuobed er a morgue er a 12 el mo medakl er a Ngiwal. Ng kmal klou a secher e betok a mechesang, me a remo sebechir e mededaes, le mei me kim chelim e kim kaingeseu. E a bo lak el sebechem el mei e ng kmal di ungil besul e di dekelatk er a nglunguuch. Kom kmal mesaul, Esebei er a Ibedechang, Helbert Decherong. Subed er a kemeldiil. Tia subed el oltobed er ngii tirka el oktemaol er a telungalek er a Dok er a Ngerubesang er a Melekeok. Me a Ngiratmilechol Dennis Ito, Buk Emil Ramarui, Madralemii Masasinge Arurang, Iechad er Teluang Charles Iyar Obichang, Sikesol Alfonso Llecholch, Ngiroteot Elia Iaoch, me a Evald Iaoch, a mesubed er a rechedemam er bab me a eou el daob, me a Oreor el kmo a ta er kid er a Ulai Kingto Iaoch a mlo smecher er a October 23, 2025. Mla mo terrekokl a kemeldiil el mo er ngii er a Sabadong el November 1, 2025. Ng mo tuobed er a morgue el mo mengemeldiil er a blil a Edson Chokai el ngar er a Sechemus el mo 12 e mo er a Ngiwal. Me a le uaisei e a Ngcheangel a ki mesubed er a Obakerusong Teruo Chokai, Uodelchad Harumi Chokai Inao, me a Bechab Hens Takao, me a Obil Lulengchong a Holiba A. Ngiraibai, rengelekel a Omes, me a Siska Skiwo, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. Ngerchelong a ki mesubed er a Rechirei er a Ingos el Dwight Ngirachemat, me a Adelbai er a Keong el Yohei Meru, Ngiralur, me a Dirngemes Hideb Elbelau, me mosubed er a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el chuodel chad er a Iungel Yohana Ngiratereked, Rimir Hayes Ngiratereked, Dirchetei Koreti Masayos Erbai, me a Epsi West, el kmo mosubed er a rechedad e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Florence Sokau, me a Antonia Ndesel, me mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Tuloi Kloulchad, me mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngaraard, aki mesubed er a Beches Augustino Belailes, Rdaraiterir Jerome Temengil, me a Severino Ikea, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngiwal, aki mesubed er a Dirrauchesbai Isabela Ngirmang, Benita Ngirmang, Ruth Ngirmang, Julieti Mereb, Sayuri Andri, Shelly Sakurai Dean, Delaila Llecholch, Grace Gabino, Glenda Gabino, Claudine Gabino, Mary Arius, Isaias Yano, Junior Leroy, Grant Gabino, Greg Gabino, Greeley Gabino, Aldan Alfonso, Alison Alfonso, me a Aladin Alfonso, me mei el rokui e dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Melekeok, aki mesubed er a Cindy Rechucher, Abbas Kioko Sumang, Viola Stefanus, Hosea Sumang, Vangeline Stefanus, Brian Melairei, Evita Mira, Temol Ongino, Glena Ongino, Donatus Ngirdimau, Leon Ngiraingas, Joveli Sabo, Ann Singeo, Bill Kloulchad, Fermina Ngirdimau, Oligong Kaleb Rechelbang, me a Elisa Ngirairisong me a rengelekel el kmo mei me dechachelim er tia el chelebuul. Ngchesar, aki mesubed er a Desengang Emil Ramarui me a rengelekel, Florencio Adelbai, Natalia Adelbai, rengelekel a Aiko Abbas, Hermina Ramarui me a rengelekel, rengelekel a Mihaina Ramarui, rengelekel a Elizabeth Ramarui, Augusta Robat me a rengelekel, me mosubed er a rechedad e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Elena Demei, me mosubed er a rengelekel a Yuki Wong Hotel e mei me dekaingeseu. Irrai, aki mesubed er a Ebiledil Caroline Nakamura Takada, Sachelianged S. Rechirei, Auleria M. Alfonso, Hans Arurang, Sekang Erdialul, Jackie Ngiralmau, me a Helen Siadelong, me mei el rokui me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er a Rebechall Takeo Ngirmekur, me a Ngmal Miot el Kloulchad, el kmo mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngardmau, aki mesubed er a Chemau Ngiraiuet, me mei me dekaingeseu. Ngatpang, aki mesubed er a Dilbedul Derbei Martin, Irene Mira Otobed, me a Bedul Mers Arurang, me mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aimeliik, aki mesubed er a Iorang Malkerbes, me mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor, aki mesubed er a Sibong Kloulchad, rengelekel a Aiko Armaluuk, rengelekel a Mitsko, er a Oleb me a rebebil er ngii, Luaiti Linda Rechelbang, Jennifer Akiwo, Eunice Akiwo, Rose Kebong, Dirutengelii Oling Yada, Marian Ito, Lori Ngemaes, Sharon Remoket, Skylin Ito, Rosario Skilang, Inglord Ngirungai, Christina Baulis, Sadaria Alidedong, Diane Dlutaoch, Veronica Antonio, Mary Semdiu, rengelekel a Hanarita Ongklungel, Humiana Masayos, Bernice Doktok, Delfita Thomas, Ugong M. Nakamura, Ellen Chiokai, Bernadette Matul, Ebil Tewai, Augustin Masayos, Francis Llecholch, Joyce Antonio, Peter Andres, Felisto Markub, Jeff Ngirarsaol, Tony Ngirarsaol, Hubert Akiwo, Patrick Akiwo, Fidencia Tangelbad, Mario Katosang, Salvador Telames, Esteban Katosang, Fred Ramarui, Morales Ramarui, Samuel Ramarui, Frida Delmau, Ras Masayos, Valerian Basilius, Vernon Basilius, Meseol Basilius, Lee Risik, Reynold Mool, James Oiterong, Joshua Ngirdengoll, James Ngirdengoll, Ashley Omelau, Sue Ngiramolau Joseph, Adora Ngiramolau, Juanita Davis, Rachel Sumang, Clarence Masayos, Miriam Hideo, Florencia Rekemesik, Polycarp Marsil, Edwina Sugiyama, Francisco Delong, Sngebard Delong, Diana Delong, Joyce Beouch, Portia Lynn Skebong, Patty Kloulchad, Heather Mira, Eliezer Ngotel, Helinda Tewai, Rallen Tewai, Kelvin Tewai, Elizabeth Ikertang, Aileen Ikertang, Roland Merar, Jeremiah Marsil, Jim Klolchad, Sullivan Skebong, Morgan Mira, Elson Skebong, Brandon Mira, Umai Basilius Isida, Merki Basilius Young, Edward Yao, Alfonsa Emiliano, Bruce Melairei, Amos Emiliano, Annalise Emiliano, Juliet Q. Pedro, Olive Yao, Jocelyn Howard, Stalin Xavier Pedro, Rimir Katosang, Salvadora Katosang, Lucy Ingais, Kebekol Ingais, Jerma Ingais Mesungil, Benedict Idesmang, Charles Tangelbad, Masahiro Daniel, Domingo Kerai, Tony Brobesong, Lee Swain Kangichi, Kadwin Kokits, Mary Walter, Meseral Melaiong, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Tokubets el subed a mo er a Ngermid, er a Adelbai er a Ngermetelkang, el kmo mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el tokubets el subed a mo er a Dingelius Eugene Uehara, er a blai er a Ngetechedong, el kmo mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Beliliou a ki mesubed er a Obak er a Mengelang Rani Herdechor, me a Bilung Marcia Okada, el kmo mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a Ngeskesuk Abraham, me a Rahel Ngiruios, me mkasbesubed e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a Uodelchad Rosalind Meresebang, me a Sinton Sualablai, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Klemengetel a subed a uchul, me a lemlak el medung a ngklem, e ng di modengei el kmo kede kauchad, e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Kmal klou a secher me a chelsang, me a bo lak omei e ng kmal di ungil besul, e di dekelatk er a nglunguuch. Me a da kom kmal mesulang, e dolengit er a Rubak el Dios, me lomekngeltengat er kid el rokui. Signed, Ngiratmilechol Dennis Ito. Subed er a kemeldiil me a omengkad el blals er a Ulai Kinto Yao. Loltobed er ngii a Rangem Sebastian Andreas, Delegate Sebastian Marino, Ngiroteot Elia Yao, Iechad Spoons Takada, Ngirbengchal Benjamin Adelbai, el mesubed er kemiu el ngelekel a dedelil el ngar er aika el beluu er a Babeldaob, Oreor me a Eouldaob, er a kemeldilel a ngeleked er a Ulai Kinto Yao. Me a kemeldiil a mla mo terrekokl el mo er ngii er a November 1, 2025, el Sarudei, Sabadong, el di mo er ngii er a blil a Edson Chiokai el ngar er a Sechemus er a beluu er Oreor, e mengemeldiil el mo 12:30 PM, e tuobed el mo medakl er a olekull er a beluu er a Ngiwal. A ki kmal olengit el kmo mei me dekaingeseu er tia el mong me ng ulebongel el sils er ngka el ngeleked. Ng diak a ngeliokl me a chelungel, me kede di mo kldmokl el kirel a kemeldiil me a omengkad el blals. Ngerchelong, a ki mesubed er a Siska Blesoch Kloulchad me a ngelekem, rengelekel a mle Adelbai er a Keiong Ngirchemat Troli, er a Rechirei er a Ingos, Dwight Ngirchemat, me a Ochedam er a Uldak Ngirchemat Ngirametuker, me a rebebil er kemiu. Rengelekel me a rebebil er a mle Ngiraureked Tobias Aguon, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a Ngiwal a ki mesubed er a Ucheldikes Noah Idechong, me mkasbesubed el ochad. Ibluk Truman Ngirmang, me molengit a ngeso er a rengalek er a Uchesbai. Sereng Tulob Uasisang, me a Ruchedam er a Justino Meseksei, me a Antero Boisek. Smiich Juana Nestor me a rebebil er kau. Mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngchesar a ki mesubed er a rengelekel a McCarthy Kotaro, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Irrai a ki mesubed er a rengelekel a Ngirkiklang, Teriong, Sachuas me a Keiong, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a delad er a Irachel Sali Adelbai, me mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a mle Ngiraked Roman Tmetuchl, er a Rechucher er a Techekii Meluert Tmetuchl, me a Rechiuang Uchel Tmetuchl, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a mle Iechad er Teluang Baules Sechelong, er a Senate President Hokkons Baules, me mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ebil Reklai Moded Baules me a rengelekel, rengelekel a Kekerel Dil Keki Anson, Ngiraked Robert Ngirbelkuu, me a rebebil er kau, Kliu Ngirkiklang Kangichi, former President Johnson Toribiong, Spis Valentino Ngirkiklang, rengelekel a mle Iau a Daniel Ngirokebai, Buikespis Sherman Daniel, Rahel Ketebengang me a rengelekel, rengelekel a Pastor Mekokil Solomon, Iechad er Edukl Francis Toribiong, Rebechong er a Idung Joel Toribiong, Obak er a Debkar Clarence Kitalong, rengelekel a Daieng Ikesakes, Marigold Iobech, Kekerel Techedib Timothy Ngirdimau, Dirremeringel Idub Tisiksei me a rengelekel, Dirrachai Tina Kiuluul, Bedul Meluat Telei me a rengelekem, Tulei Sebal Takada. Ngeremlengui a ki olengit er kau el Ngirasibong Lakius Malsol, me a Ochedam er a Maireng Malsol, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a, correction, rengelekel a Recheked Sulial, Renguu er a Mechuang William Ngiraikelau me a rebebil er kau, rengelekel a France Ngirameketii er a Diliaur me a Ngirameketii France, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngatpang, aki mesubed er a Rideb Okada Techitong, me mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Rikel Rebluud me a rengelekem, Ening Klolchad me a rengelekem, Jacinta Ngitong me a rebebil er kau, rengelekel a mle Ucheldiks Chelabed Rebluud, me a Chelins Ngirumerang Ngiraked me a rengelekem, mkasbesubed a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Imeliik, e aki olturk er kau el Kelau Sermong, me a Remark Tommy Remengesau Junior, me ki molturk er kemiu el mei a rikel kual me lengesukemam. Oreor, aki mesubed er a Uodelchad Akemi Anderson me a rengelekel, Tiana T. Borja me a rengelekel, Rechiungel Benjamin Iobech, Dingelius Moses Iobech, Isaul Remengesau, ke mechitechetong me di lemei a rengelekem me kim kaingeseu er tia el chelebuul. Elios Iaoch, ke dirrek el mechitechetong me di lemei a rengelekem me kim kaingeseu er tia el chelebuul. Diluang Emraech Baules, Uodelchad Tutoud Ngiralmau me a rebebil er kau, Adelbai er a Ngetibang Ephraim Ngirachitei, mosubed er a rebebil er kau, Theodosia U. Patrick, me a Josephine Ulengchong Ngiraboi, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Serafina Debelbot Sato me a rengelekem, rengelekel a Cheledui Omeliakl, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Sariang Ollaol Worswick me a rengelekel, rengelekel a Orrenges Pedro, Sarah Kanwei Sked, rengelekel a Sandei Ilek, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a mle Delad er a Ilong Isaol, me a Chelin Sato me a rengelekem, Deborah Toribiong, Rodian Toribiong Smus, Nanumi Toribiong, Jewin Ucheremasech, Rosemary Joseph, Merirei Blunt, rengelekel a Tiana Telei Rubasech, rengelekel a Hasime Telei, rengelekel a Carmelong Rechelulk er a Delegate Mengkur me a rebebil er kemiu, rengelekel a Riumd er a Rulibek Angelino, Veronica Ngiraibai, me a Fermina Ishida, Sheila Sakuma me a rebebil er kau, Apolonia Siprit Augustin, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a Hiromi Rdiall, rengelekel a Katsue Sali Keldung, er a Juanita Obichang me a rebebil er kau, Rosang Kiosi Andrew, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirratngel Rose Mesubed, Speaker er a Koror State Legislature, Uchel Sechuas me a rengelekiu, Ngirameriang Alexander Rekemesik me a rengelekel, Alexis Rekemesik me a rengelekel, Pastor Balku Sandario, Ngiroteot Elia Iaoch me a rebebil er kau, Buik Belau Bung Ngirangesil, rengelekel a mle Renguul Uchel Oibs Armidal, William Siprit me a rebebil er kau, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Beliliou, aki mesubed er a rengelekel a Kelib, er a Koseba me a Inaria, me a rechedad er a Tiul a Dedelil. Rengelekel a mle Uchelchol Kaiteng Madris, mkasbesubed a rechedad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Tirke el mlo diak lobasech a ngklir, e medengei el kmo kede kauchad, e rongesii tia el subed er a kemeldilel a ngelekel a Cheleos Iaoch, er a Ulai Kinto Iaoch, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul ngka el ngeleked. A omengull me a klebkall me a odanges a mo er a Demad el Dios, el ngii a omekngeltengat e mesebechakl er kid er a bek el sils. Kom kmal mesulang. Signed, Iechad Spoons Takada. Sbedel a kemeldilel a Ulai Kinto Iaoch. Tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Adelbai er a Keiong Yohei Merur, er Irei er a Ingos Dwight Ngirchemat, Ngiroitoluk Mike Renguul, Ikreked er a Imeduu Jovan Isaac, me a Olabeluu James Miwata Chelidechedong, me a Ngiroteot Elia Iaoch, el mo er a rechedemam me a rebebil er kemam el kmo a Ulai Kinto Iaoch, el ngelekel a ta er kid er a Evangelista Iaoch, a mlo smecher er se er a 22 el kebesengil a ongteruich el buil er chelecha el rak, October 22, 2025. Mla moterekokl a kemeldilel ngka el buik el mo er ngii er a Sebadong, el kot el kebesengil a ongteruich me a ta el buil, November 1, 2025, el tuobed er a Santos Borja Funeral Home er a 8 el klok, el mo er a blil a Edson Chiokai el ngar er a Sechemus Ngeronger. Aki olengit er a rechedemam el ngar er a Babeldaob me a Eouldaob, me tirke el mo sebechir el mei me dekaingeseu er tia el chelsengul a ta er kid er a Evangelista Iaoch. A Ngcheangel aki mesubed er a rengelekel a mle Ongetiu Tadao, er a Edward Tadao, me mosubed er a rebebil er kau me a rechedad, e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A Ollei aki mesubed er a rengelekel a mle Bedul Sato Remoket, rengelekel a Euatel er a Paulina Skang, rengelekel a Delmelei Techitong, er a Bedul Okada Techitong, rengelekel a Ucheliei Esebei, er a Dirrangerkongerang Telatk Madrangchar, rengelekel a Madracheluib er a Roseberry Kinto me a Glenn Villanueva, rengelekel a Telmetang er a Haruich Telmetang me a Marciana Gibson, rengelekel a mle Rechirei er a Ingos Salvador Rebluud, er a former Governor Brownie Salvador, Johnny Salvador, me a Cindy Salvador. Siska Blesoch Tuloi me a rengelekel, mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A Ngerchelong a ki mesubed er a rengelekel a Uloi me a Uldekel, er a Obak er a Iebukel Lorenzo Ngiramolau, Bulai Kiku Mochimaru, Rebechor Kesadel Laurentino Ulechong, Adelbai Ngetibang Ephraim Ngiraitei, Obechad el Tebechel Stomu Mochimaru, Odaol er a Ikloi Bruce Rimirch, Iechad er a Rei Chusi Tadao, Kabidor Taima, me a August Borja. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Kedam, er a Mamang Sermong Silsak, Linda Ngiraibai Thomas, Urti Silobet, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a Ngirmenganged Wilhelm Imesei, Rimirch Hayes Ngiratereked, me a Uodelchad er a Iungel Yohana Ngiratereked, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a Ibedul er a Chelkang, er a Florence Kual, me a Ebil er a Chelkang, Hana Ingais, Frida Kual, me a rengelekel a Benjamin Stefanus, me a rengelekel a Joseph Stefanus, me a rengelekel a Isaac Stefanus, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Uasisang, er a Diraimei Ocherur Renguul, me a Doibkur Uasisang, Bedebii Sachalboi Tiokai, Juliana Tekriu, Ngiraureked Jack Renguul, me a Nancy Renguul. Rengelekel a Teiko Merur, er a Uodelchad er a Keong Arvin Merur, me a Ruchelchiu Rosita Orak. Rengelekel a Kimiko Techur, er a Ibedul er a Tebelau Siano Techur, me a Ebil er a Tebelau Edith Techur Elbelau. Rengelekel a Cherchar Kekerelchad Joseph, er a Sayuri Isechal, me a Wayland Joseph. Rengelekel a mle Adelbai er a Keong Ngirchemat Troli, er a Kadwin Ngirchemat, Uldak Ngirchemat Terdialul, me a Meikan Ngirchemat. Rengelekel a mle Rechirei er a Ingos Adriano Noah, er a Archie Noah, me a South Noah. Rengelekel a Mochesar, er a Ebil er a Elmedu Josephine Kinsio, Odaol Rudim Kuroda, Maureen Kuroda Misael, Agnes Rebetu, Siano Rebetu, me a Daniel Aguon, me mosubed er a rengalek me a rebebil er kid, me tirke el mededaes e diak el secher, me outekangel mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A Chol a ki mesubed er a rengelekel a Chemaurois, er a Odalbil Iblai Ngiraulau, me a Dirrengerkiu Karol Chemaurois, rengelekel a Imedu, er a Uloi Erena Sebalt, rengelekel a Chelidechedong, er a Sikong Ngirakesau, me a Ebil er a Ongelakel Ilebrang me a Idesil, me mosubed er a rengalek me a rechedad e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Tia tokubets el sbedel a Ikreked er a Imedu Jovan Isaac, me a Uloi Erena Sebalt, me a Ebil er a Tebelau Edith Techur, el mesubed er a rengelekel a Iolsau Rirou, er a Marciano Kait Rirou, Florencia Rirou, me a Jacinta Stefanus, mosubed er a rengalek me a rechedad e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Oruii Deltang, er a Tomasat Deltang, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A Ngaraard a ki dirrek el mesubed er a Andrew Shiro, Ngirchau Bishur Kanai, Ebil er a Techikebai Elizabeth Saikemal, James Sokau, Ongetiu Samson Sokau, rengelekel a Talisang Kleuei, er a Miriam Sacheraimul, Rebecca Asanuma, Rosania Ongerung, me a rengelekel a Salvador Ongerung, er a Eduel me a Edwin Ongerung, rengelekel a Nina Ngirngesechei, er a Deborah Nakata, rengelekel a Emma Ultirakl, er a Dirriou Rechelluul, rengelekel a Rita Ongerung, er a Molins Maserui, mosubed er a rengalek me a rechedad er a Techikebai, me tirke el mo mededaes e sebechir el mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A Ngkeklau a ki mesubed er a Kloulubak Mark Rubasech, Mauel Juana Benhart, me mosubed er a rechedad e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A Ngiwal a ki mesubed er a Kiati Yano Temol, me a ngelekel er a Odelomel Dexter, mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A Melekeok a ki mesubed er a Ngiratmilechol Dennis Ito, Abas Kioko Sumang, Madralmii Masasinge Arurang, Dilrutengelii Merlin Oling Yada, Mary Semdiu Tellames, mosubed er a rechedad me a rengalek er a Dok e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A ki olturk er a Ngirkungiil Steven Sebalt, me a rengelekem el mei me kim kaingeseu er tia el chelebuul. A Ngchesar a ki mesubed er a Mirair Mercy Ramarui, Diltuid Adora Ngiramolau, Melik Justina Ramarui, me mosubed er a rechedad me a rengalek er a Ibeluu, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A Ngardmau a ki mesubed er a Ngirakesau Renguul, me a Remurang Renguul, Rengulau John Ding, me a Dirroirem Dengelei Ibelas, me mosubed er a rengalek me a rechedad e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A Ibobang a ki mesubed er a Virginia Sachelboi Isidoro, Temedad Uasisang, me a Gloria Kuroda Emesiochel, me mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A Irrai a ki mesubed er a Dave Tarimel, Antoinette Merur Andreas, Mary Renguul Bausoch, rengelekel a Tauchetel Ikertang, er a Elizabeth Ikertang, me a Eileen Babauta, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Tokubets el sbedel a Ebil er a Tebelau, Edith Techur Elbelau, a mo er a Frida Sokau Shea, el kmo mosubed er a rebebil er kau e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A ki olturk er a Rechelulk Ringang Metes, me a rengelekem el mei, me kim chelim e kim kaingeseu er tia el chelebuul. A Oreor a ki mesubed er a Tulik Alfonso Diaz, me a Ebil Tulik Edith Tebelbot, me a Kerai Ngirorachel, Iket Shalum Etpison, me a Uodel Adibu Malsol, Telbadel Baulechong, Rosania Brel Takao, Dirratecheboet Laverne Mereb, Benedict Idesmang, me a Derainglai Jimmy Jonas, mosubed er a rebebil er kid e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a Isaol Remengesau, me a rengelekel a Timarong Remengesau, Olkeriil Remengesau, Mary Yutaka, mosubed er a rebebil er kid e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a Cheleos Iaoch, me a rengelekel er a Ebal Tiaoch, Ellen Chokai, me a Pastor Balku Sandario, mosubed er a rebebil er kid el mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A Meyuns a ki mesubed er a Itpik James Ngirachedeng, Dirrasechimelei Omkatel Remoket, Uchelbil Hilaria Ichiro, mosubed er a rechedad me a rengalek er a Idelkei, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Albina Dachelbai, me a rebebil er ngii, le mei me kim chelim e kim kaingeseu er tia el chelebuul. A Ngerkebesang a ki mesubed er a rengelekel a Katosang, er a Rechebei Lorenzo Katosang, me a Dil Odilang Edwina Katosang, rengelekel a mle Uloi Kaoru Sasao, er a Lati me a Vance Sasao, el mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A ki olturk er a Dil Odilang Eunice Katosang, me a rengelekem er a Isebong, Kiru, me a Wali, el mei me kim chelim e kaingeseu er tia el chelebuul. Tia dirrek el tokubets el sbedel a Odalbil Iblai Maurois Ngiraulau, me a Uloi Erena Sebalt, el mo er a rengelekel a Pablo Kiosi, er a Heimong Sebastian Marino, Juana Kiosi Nestor, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A Ngeaur a ki mesubed er a Sanae Tangelbad Mengireu, er a Ongetiu Hector Tatingal. Rengelekel a Orrenges er a Benito Thomas me a Clara Orrenges Joseph, me mosubed er a rengalek me a rechedad e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Me aki kmal olengit er tirka el chedemam me a rengelekam el mla medung a ngklir er tia el subed, me mosubed er a rechedad me a rengeleked el mlo diak lobasech a ngklir. Ng klou a secher me a tereter er a influenza, me tirke el mo sebechir el mei, e mei me dekaingeseu er tia el ulebongel sils er a ta er kid er a Ulai Kinto Iaoch. Kom kmal mesaul e a Rubak el Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. Subed er a kemeldiil me a cheldecheduch er a mle Rengulbai el Yukio Etpison. Tia subed er a kemeldiil me a cheldecheduch er a mle Rengulbai el Yukio Etpison el oltobed er ngii a Rengulbai Kalistus Ngirturong, Secharmidal Jeffrey Olkeriil, me a Tkulachudel Bormen Teltull, el mo er a rokui el chedemam er a kemeldilel me a cheldecheduch er a Rengulbai Yukio Etpison. Tia el kemeldiil me a cheldecheduch a mla mo ulterekokl el mo er ngii er a Friday, October 31, 2025, 31 el kebesengil a ongeteruich el buil el ongeim el ureor, el di mo er ngii er a Ngerkeai Community Center er a Imeliik State, el omuchel er a 10 el klok er a tutau e mo er a ked er a telial sils. Me aki mesubed er a rebebil er kemam me aki mkauchad el chad el kirel tia el kemeldiil me a cheldecheduch el kmo mei me dechelim e dekaingeseu. Me aki mesubed er tirka kid el chedemam me aki mkaukebliil. Me a ngar er ngii a Dirrengulbai Sariang Timulch me a rengelekel, rengelekel a mle Dirrengulbai Dengelei Etpison, er a Uaisei Singich Sikisakes me a rengelekel, rengelekel a Sekang Dolmers, rengelekel a mle Dirrengulbai Eriong Ngiratmab, rengelekel a Kaleb Olkeriil, rengelekel a Abina Etpison, rengelekel a Yukio Etpison, rengelekel a mle Dirrengulbai Redol Ngirturong, me a ngar er ngii a Dirrengulbai Kalistus Ngirturong me a rengelekel, Dirrengulbai Sariang Timulch me a rengelekel, Rikel Nakamura me a rengelekel, Medangeliang Reklai me a rengelekel, Leilani Reklai me a rengelekel, rengelekel a Basilius Mesechol, Rengelekel a mle Rengulbai Berikul Ngiruchelbad, me ng ngar er ngii a Techereng Demei me a rengelekel, rengelekel a Luchesii Berikul, rengelekel a Dilisa de Berikul Makreos, Techeltoe Berikul, rengelekel a Ngirbabul Ngiruchelbad, ng ngar er ngii a Ernest Ngirbabul me a Robin Ngirbabul, rengelekel a Siksei Ngiruchelbad, me a Lekerbes Siksei me a rengelekel, rengelekel a Kedemang Haruo, rengelekel a Ngiruchelbad Siksei, Oidudul Siksei me a rengelekel, rengelekel a Masahiro Siksei, rengelekel a Masami Siksei, me a rengelekel a Masako Siksei, ng ngar er ngii a rengelekel a Malsol Ngiruchelbad, er a Ibuch Malsol me a rengelekel, Taoch Malsol Irei me a rengelekel, ng ngar er ngii a rengelekel a Rengchol Ocheraol, er a Chelid Kazuyuki Rengchol me a rengelekel, me a Rurcherudel Rebab Rengchol me a rengelekel, ng ngar er ngii a rengelekel a Markungael Ocheraol, er a Ribak Agnes Markungael me a rengelekel, Diliabed Markungael, Blank Markungael me a rengelekel, er a rengelekel a Rolmii Obak, me a Madraikekang Larry me a Mis me a rebebil er ngii, Andy Mion Ngirkelau, me a Dichon Olkeriil me a rengelekel, ng ngar er ngii a rengelekel a Klouldir Cheked, er a Kukumai Umayam me a rengelekel, Ongelibel me a rengelekel, Limasang Recheked me a rengelekel, Adebeluu Madraisau Recheked me a rengelekel, Jan Badrei Recheked, Glenda Recheked, ng ngar er ngii a rengelekel a Osau Ngirngotel, er a Williander Ngotel me a rengelekel, me a Joe Ngotel, ng ngar er ngii a rengelekel a Sikiang Becheselchad, er a rengelekel a Ngermoket Becheselchad, rengelekel a Iaorong Becheselchad, me a rengelekel a Motol Becheselchad, ng ngar er ngii a rengelekel a Dirrebab Mengeolt, er a Llau Isidoro Ilemelong me a rengelekel, Elchang Ilemelong me a rengelekel, Tarmau Haim me a rebebil er ngii me a rengelekir, ng ngar er ngii a rengelekel a Rubeang Ngiruchelbad, ng ngar er a rengelekel a Ivan Rubeang me a Elma Rubeang me a rengelekel, rengelekel a mle Rengulbai Ialab, er a Dirrairung Omdid Rengul Soaladaob me a rebebil er ngii, rengelekel a Ikisang Teltull, er a Uodelchad Ulai Teltull Simer, Ngederong Teltull, Tkulachudel Bormen Teltull, Tilden Tudong Teltull, ng ngar er ngii a rengelekel a Katosang Ngiruchelbad, er a Niki Katosang me a rebebil er kau, ng ngar er ngii a rengelekel a Smesang Rechetuau, er a Adelaine Ringang, Sandra Henry me a Sem Rechetuau. Ng ngar er ngii a rengelekel a Iob, er a Iungel Benjamin Iob, mosubed er a rebebil er kau el kmo mei me dekaingeseu, me a rengelekel a Telmetang, me a rengelekel a Ngiraitei, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Ngirakebou Andres, ki moltur er kau el mei er a ngelekem me lengesukemam. Aki dirrek el mesubed er kau me a Uodelchad, me mei me dechelim e dekaingeseu. Olikor Kesoaol, Senator Kuartei, me a Uodelchad Fidela Model, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Ngirongor Ricky Mechol, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Sbesungel Ngiralechong, me a Ochedal er a Iterir, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Dirrek el sbedel a Ngiratengadik Wilbert Ngirakemerang, mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Uodelchad er a Melong el Biki Kanai, me a Remengesau Dave Orrukem, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Adelbai el Ureor, me a Uodelchad Kubari Ngiraikelau, el kmo mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Tekadasang, el kmo mei me dekaingeseu. Ngiraubisiur Kanai, mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ia Beliliou, aki mesubed er a Rengul Eric Saburo, Ongeim Jackson Ngiraingas, Rukebai Mayumi Remeliik, me a Ongetiu Haim Rekisiuang, el kmo mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ia Ngeaur, aki mesubed er a Rengul Yusim Mekui, Ongeim Captain Arvin Raymond, Rukebai Sanae T. Mekui, me a Ongetiu Hector Tatingal, el kmo mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Rekemur Renguul Masahiro, me a Dils Araimul Gloria Meriang, me a Kamril, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Kerrok Uie Belelai Anastasio, kau me a Leslie Belelai Adachi, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Lawrence Ketebengang, mosubed er a rechedad, rengelekel a Wenti me a Kenti, mei me dekaingeseu. Dirrek el subed a mo er tirke el chedemam er aika el kebliil el beldukl er eou, el kmo mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a Oreor e ng sbedel a Ibedul me a Bilung, Dirruldak Gloria Sali, me a Ruldak Libu Hitler, e a Ngeremlengui e ng sbedel a Ngirturong Chansong Yamal, el kmo mei me dekaingeseu e dechelim er tia el chelebuul. Ngerchelong e ng sbedel a Uong er Etei Matias Erbai, me a Uodelchad er tia el chelebuul. Oreor e aki mesubed er a Mamang Reiko, me mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er a Senator Hokkons Baules, me a Ngiraeteet Nobertiano, el kmo mei me mosubed er a rechedad, e mei me dechelim er tia el chelebuul. A Chol e ng sbedel a Klou el Olabeluu, Miuata Chelidechedong, mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er kau el Meseb Salvador Remoket, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. E a Ngchesar e ng sbedel a Ngirakebou Andres Madraisau me a Uodelchad, aki dirrek el mesubed er a Uchel er a Medorm Demei Obak, er a Maruong, mosubed er a rechedad er a Ongall e mei me dekaingeseu. Klemengetel a subed a uchul me a bo lak el medung klem e bo modengei el kmo dekauchad e mei me dekaingeseu. Ng dirrek el kmal betok a chelsang me a bo lak el sebechem el mei e ng di ungil besul e di dekelatk er a nglunguuch. Aki kmal mereng a suliu el rokui a Rubak el Dios el obengked el rokui. Sain, Rengulbai Kalistus Ngirturong. Tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Rekemesik, Iked Shalom Etpison, me a Tulik Alfonso Diaz, el mesubed er a rengelekel a Ibesang, me a Maikesiil, el kmo a Rengulbai Yukiwo Etpison el ngelekel a mle Rekemesik el Iked Etpison el Ibesang, a mla mo smecher e a kemeldiil a mla mo ulterekokl el mo October 31, 2025, el ngii a Friday el sils el di mo er ngii er a Community Center er a Imeliik. Me aki olengit er a rokui el chad, me chelecha el mo lmuut er a October 29, 2025, e mngai a bleketeliu el mo mesang a Uodelchad Ibuuch Malsol er a Ngerbodel. E sel sils er a October 9, 2025 el Wednesday er a 6 PM, e mei er a bai el ked er a Ngerbodel, me dues a bleketeled e dekedmeklid el mo er a kemeldiil. Me a Ngermid aki mesubed er kemiu el Marderdrar er a Kerai Ngirorachel, Davis Tamtreng, Usiap Watanabe, Ebil Tulik, Edith Debelbot, Ngellomes France, Marcela Tamtreng, Motor Remoket, Bani Meong Kuito, Beverly Meong Sandario, Richard Ruluked, Harry Temael, Michael Temael, Singeo France, Serek France, me a dirrek el tokubets el subed a mo er a Rechellul Tarkong Elis, Uodelchad Tutou Ngiralmau, Ebira Ibelau, Enita Edward, Dib Elis, Madras Skelsol Darius Elis, Bekei Elis, me a Sariang Adelbai Worswick, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Ngerkesoaol a ki mesubed er a Rosania Takao, Valeria Brel, Lynn Alons, Darlene Takao, Paul Takao, Rengesuul Brel, Jamila Brel, Grace Brel, Kadwin Brel, Fedias Brel, Keilin Brel, Charles Brel, me a dirrek el ngelekel a late Adangel Brel, Rates Brel, a dirrek el osisiu el subed a mo er a Lilian Marsil, Ananias Toribiong, me a Kent Mor, Godines Ngiltii, Franz Ngiltii, Blorang Ngiltii, Franny Ngiltii Oiterong, mosubed er a rebek el chad, e mei me dekaingeseu. Me a dirrek el osisiu el subed a mo er a Evangeline Ngirechol Asanuma, me a ngelekel er a Tomoko Asanuma. Ngerbodel a ki mesubed er kemiu el Josefa Malsol, Dirradai Setsko Ngiraingas, Delbadel Baulong, Alfonsa Blesoch, Merlin Malsol Rirei, Miriam Euatel, Apolonia Ngirechol, Jeanette Malsol Ngireungel, Angie Ngiraingas Humiwo, Meilin Ngiriou Gabriel, Wendy Baulong, Kimberly Kintaro Demei, Metia Kimie Ngirechol Sumor, Diane Ngirechol, Maili Lora Rirei, Weilia Olbangel Kintaro Masami, Emilia Ngirechol, Isemei Alfia Alfonso, Josephine Ngeluk Ngiralmau, Puanani Ngiralmau, Analip Ngangel Dengokl, Meangeldil Eila Azuma Malsol, Maya Malia Dirrengas Gabriel, Lynn Merep, Yosko Idesmang, Lucy Idesmang, me a dirrek el mo er a Alfonso Ngirungai, Madrainglai Jimmy Jonas, Merep Ngiralmau, Sisinio Hideo, Uremakl Ngiralmau, Charlie Ngiralmau, Osamu Malsol Ngirechol, Fraser Baulong, Russ Alfonso, Jason Ocheibrel, Ferris Baulong, Victor Rodney Ngirariang Rirei, Brian Ngiralmau, Allen Ngiralmau, Joey Humio, Chama Madrengesmos Ngiralmau, Benedict Idesmang, Steve Idesmang, Dai Wolf Kentaro, Danny Hubrit, me a Merep Ngirboketreng. Me a dirrek el subed el mo er a Annabel Harias, Dong Ngiraibab Along, Ngetuat Ngiraibab, Ongukl Ngiraibab, Iasko Ngiraibab, Beli Ngiraibab, mkasbesubed el odos e mei me dekaingeseu. Me a dirrek el osisiu el subed a mo er a Naemi Etpison Iob, Rosemary Etpison Ngiratreked, Keisia Etpison Nicholas, Jemima Etpison Finnegan, Dirasnges Karen Etpison Maidesil, Carol Etpison Tellei, Tafok Etpison, Skras Etpison, me a Ngelechel Etpison, Iked Etpison el kmo, mkasbesubed el ochad e mei er tia el mla medung el sils me dekaingeseu. Aki dirrek el olturk er kau el Uormesai Presley Etibek, me a ngelekem er a Selby Etibek, le mei mngesukemam. Ngerbeched aki mesubed er kau el Dirratecheboet Laverne Merep, me a Sekang Antonio, Remeldil Singeo, Inglai Alexander, Ngotel Uehara, me a Idirir Uehara. Meyuns aki mesubed er kemiu el Ibuuch Tomoichi, Ulai Tomoichi, me a Edwin Tomoichi, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu e dechelim er tia el chelebuul. Me a daob me le mesulang e a Rubak el Dios bo lomekngeltengat er kid el rokui, e tiang a sbedel a ngeso er a kemeldilel a Rengulbai Yukiwo Etpison, el mo er ngii er a Community Center er a Imeliik er a October 31, 2025. Ng dirrek el di ulatklak el mo er a rebek el chad el di olab a bleketerir el mo mesang a Uodelchad Ibuuch Malsol er Ngerbodel, er chelecha el mo lmuut er a October 29, 2025, e sel sils er a 6 PM e de bo er a bai el ked er a Ngerbodel, me de ues e dekedmokl a bleketeled el mo er a kemeldiil. Sain, Rekemesik Iked Shalom Etpison, me a Tulik Alfonso Diaz. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. Subed er a kemeldilel a Lydia Reklai. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Ibedul er a Lei Robert Tutii, Rideb Okadat Itong, Ubedei Valentino Kloulechad, Ngiraiobei Bailui Ngiratreked, Adelbeluu Damian Ibelas, me a Ebil er a Lei Maria Ruchur, el mo er a rokui el chederir er a Keiukl me a Desbedall, el kmo a ta er kid er a Lydia Reklai, el ngelekel a Keringel Iang Talkiei me a Reklai, a mlo smecher er sel October 7, 2025. Me a bedengel a ngar er a morgue e mla mo ulterekokl el mo er ngii a kemeldilel er a October 31, 2025, el ongeim el ureor, Friday. A kemeldiil a di mo er ngii er a Santos Borja Funeral Home el ngar er a Ngetkib er a Irrai, el omuchel er a 9 AM er a tutau el mo 1 PM. E tuobed el mo medakl er a olekull er a Bisecherad el ngar er a Ngerchelong. Me a Ngcheangel e ng sbedel a Ngkeruk er a Jose Yao a mo subed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngerchelong e ng sbedel a Adelbai er a Imei Resiung Mai, Adelbai er a Teblang Johnson Ngirailild, Ebil er a Imei Iror Uomarurang, Dilmoiuai Simeng Akuon, Ebil er a Teblang Ferista Besebes, mo subed er a rechad me a rengalek e mei el kirel tia el chelebuul. Dirrek el sbedel a Ngiang Rimirch, mo subed er a rechedad me a rengalek, Ruchad Paulina Skang me a remerrengel, Henry Ewatel, Meribal Ewatel, Jan Ewatel, mo subed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Obak Lorenzo Ngiramolau, me a Justina N. Thomas, mo subed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Dirrek el sbedel a Bedul er a Berrak, Florencio Yamada, me a Ebil er a Berrak, Valentina, Ertruich er a Preskang, Mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ebil er a Esebres, Uarang Ulitech, Felix Tarkong, Inglor Suei, Julia Suki, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ng dirrek el sbedel a Ngiroitoluk Mike Renguul, Ngiraureked Jack Renguul, Iechad er a Klubed Hito Renguul, Mary Irei, Nancy Renguul me a Remerengel, mosubed er a rengalek e mei me dechelim er tia el chelebuul. Ng dirrek el sbedel a Deskim Tutii, me a Iris Tutii, Oteo Tutii, Miranda Tutii, me a Loyola D. Sengebau. Mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ng dirrek el sbedel a Erina, Marciana me a Haruich Telmetang, Yusim Sato me a Hatsko Sato me a rebebil er ngii. Mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Tinai Tarkong, Jesse Lilau, Jeffrey Tarkong, me a Sesti Ngirchau, me a Angelo Pangelinan, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ng dirrek el sbedel a Basilia Skiwo, Siska Skiwo, McKinley Singeo, Sheila Nirmoket, Reagan Remoket, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Jesse Tarkong, me a Osmond Tarkong, Sandra Tarkong, Ngirablau Sambal, Patrick Aribuk, me a rebebil er ngii, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ng dirrek el sbedel a Bedul er Elkang Wilhelm Remoket, me a Ebil er Elkang Hana Ingais, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ng dirrek el sbedel a Sandra Tulmau me a Temael Kloulechad, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ng dirrek el sbedel a Albina Timarong me a Faustina Armaruk, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngaraard e ng sbedel a Ngirachau Bisiur Kanai, mosubed er a rechad me a rengalek. Ng dirrek el sbedel a Rebechor Kesadel Laurentino Ulechong me a Felista Ulechong, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngitechob Hideos, Lisa Hideos, Lali Hideos, Artin Hideos, Germans Hideos, Leleng Miguel Iob, Kathy Francisco, Maui Miguel, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngiwal e ng sbedel a rengelekel a Kingsang Ngiraprak, me a rengelekel a Hideo Tarkong, Dakel Ruluked me a Isabela Ngirmang, mosubed er a rechad me a rengalek. Airai e ng sbedel a Uodelchad Rena Iluches, me a Techedib Kalistus Iluches, mosubed er a rechad me a rengalek el kirel tia el chelebuul. Dirrek el sbedel a rengelekel a Ionat Renguul, er a Christina Arsenio, me a Georgia Renguul, me a Rachel Makassar. Ngatpang e ng sbedel a Martha Techitong, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngeremlengui e ng sbedel ngak el Ebil er a Lei el Maria Ruch, er a olturk er kau el Mitsko France, el mo mei el ngelekem er a Diliau er France, Oleau, me a rebebil er ngii, me kim chelim e kim kaingeseu er tia el chelebuul. Oreor e ng sbedel a Herman Francisco, Dirruldak Ochob Keting Ngiraked, Brotekil Hermana Siro, Dirrakerkur Nona Lewi, Ngirabedel Meluert Metuchel, Sekeuang Steven Kiota, mosubed er a rechad me a rengalek el kirel tia el chelebuul. Dirrek el sbedel a Lester Ruch. Tokubets el sbedel a Ebil er a Lei a mo er a Marin Ngiraterang, el kmo el mei er a ngelekem er a Ryan Teruo me a Gerald Teruo, me kim kaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el tokubets el sbedel a Ebil er a Lei Maria Ruch el mo er a Sie Orak me a Basilias Kras, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Beliliou e ng sbedel a Lou Adil Sepsis, Edelach Roman Ridep, mosubed er a rechad me a rengalek. Mercy Sims me a rebebil er ngii, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Klemengetel a subed a uchul me tirke el mlo diak el medung a ngklir bo lsebechel, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Kom kmal mesulang, e ng betok a mechesang me a secher me a bo lak el sebechem el mei e di dekelatk er a nglunguuch. Tia osisiu el subed er a kodall el oltobed er ngii a Melachelbeluu er a kebliil er a Chelilai er a Ngchemiang er a Imeliik State, me a Iechad er a Odelom er Isao Bausoch, me a Rubiang Hiromi Nabeyama, me a Tucherur Eriu Kotaro, el mo er a rokui el chad me a rengalek er a kebliil er a Chelilai el kmo a ta er kid er a Lydia Reklai, el ngelekel a Iaich Reklai, a mla mo smecher, me a bedengel a ngar er a morgue, e a kemeldilel a mo er ngii er a Friday, October 31, 2025, er a Palau Funeral Home. Aki olengit er kemiu el chad me a rengalek er a kebliil er a Chelilai, mei medechel me ngii a sister er a Lydia Reklai er tia el kemeldilel ngka el ta er kid el mla dibus er a delongeled. Betok a chelsang me a secher me a bo lak bo mei, e di dekelatk er a nglunguuch me a bltikerreng. A Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Kom kmal mesaul, sign, Melachelbeluu er a kebliil er a Chelilai. Tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Dingelius Eugene Uehara, Kerai Kamsek Chin, me a Dirturong Hioko Sugiyama, el mesubed er kemiu el dekauchad el chad el kirel a secherel a bechil a ta er kid er a Milang Bonifacio Bon Eberdong, a bechil er a Lydia Reklai Eberdong a mlo smecher er se er a Tuesday, October 7th, 2025. E mla mo terrekokl el mo tuobed er a ongeim el ureor el okedei me a ta el kebesengil er chelecha el ongeteruich el buil, Friday, October 31, 2025, er a 9 el klok er a tutau, 9 a.m., el di mo er a Palau Funeral Home and Chapel el ngar er a Ngetkib er a beluu er a Irrai, e mengemeldiil el mo sueleb me a tedobech, 12:30 p.m., e mo tuobed el mo medakl er a beluu er a Ngerchelong. Me aki mesubed er tirke el chedemam el beldukl a ngklir me le mei me de chelim e de kaingeseu er tia el cheldecheduch. Tokubets el sbedel a Dingelius Eugene Uehara, me a Dirturong Hiroko Sugiyama, a mo er a Ibedul me a Bilung Gloria Salii, mei me de kasoes e de kaingeseu er tia el cheldecheduch. Tokubets el sbedel a Dingelius a mo er a Ngiraikelau Francisco, Sisko Gibbons, me a Mirair Yuriko Materni, Ngirolngebang Gregorio Kerek Ngirmang, Adelbai er a Tang Alensid, Dirraprak Elisita Morei, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek, e mei me de kasoes e de kaingeseu er tia el cheldecheduch. A ileakl el sbedel a Dirturong Hiroko Sugiyama, a mesubed er kau el Uodelchad Takako Ruluked, Ebil Techedbos Vicente Kalu, mei me a rengelekiu me a rebebil er kemiu e mei de kaingeseu. Ngak el Dirturong a dirrek el mesubed er a Mlechei Paulina Toai, Natsko Adelbai, Ngirakerkur, me a Dirrakerkur Nona Lui, Lili Ludong, Waisang Mariur, Abraham Ngirios, Remeliik Fritz, me a rengelekel a Dulutao, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el cheldecheduch. Aki mesubed er a rengelekel a Ioseba er a Natalia Koskelin, Jennifer Koskelin Gibbons, me a rengelekel a Nanot Tellei, me a rengelekel a Madeol er a Robert Talou, Ngitechop Marbou, me a rengelekel a Tobias Marbou, er a Konti Marbou, me a Alan Marbou, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Motil me a Sisior el outekangel mei me dechelim e dekaingeseu. Me a Irrai aki mesubed er a Techedib Kalistus Reksid, Uodelchad er a Melkii Rena Iluches, Mihaina Becheserrak, Sandrei Meluat, Christina Meluat, Georgia Meluat, Besti Miller, Antonia Borja, Marchi Dalton, Roberta Elbelau, David Toribiong, Eustoria Borja, me a Iolani Temong, momkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el cheldecheduch. Aki dirrek el mesubed er a Milan Bonifacio Bon Oberdong, Rosela Ubedei Masami, Pascuana Suzuki, Lazarena Yosinao Tmetuchl, Jennifer Sugiyama, Allen Suzuki, Alex Suzuki, me a Ralph Ubedei, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el cheldecheduch. Aki dirrek el mesubed er a Ikelau Ngiradonges, Dana Kebekol, Martina Roberto me a rengelekel, Madel Sars Loel, Charlene Santos, Ubad Ngiromlei Rekemesik, Cherry Etpison, Keila Siro Benjamin, Yusi Donatus, Yupa Ongrung, Gladys Francisco, me a Berna Francisco, Ngirakesiil Francisco, Lucky Ngiradonges, Bailey Theodore, Burley Theodore, Casey Siro, Vivens Sebal, Egen Uehara, CJ Siro, Rebechong me a Adelbai Etpison, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el cheldecheduch. Osisiu el subed a mo er a Ngirechetet Norbert Yano, Miko Grace Yano, Mudelong Salvador Sadoi Telames, Roman Yano, me mongtekangel mkasbesubed e mei me dekasoes e dechelim e dekaingeseu er tia el cheldecheduch. Aki dirrek el mesubed er a Diras Mlei, Omekatel Teruo, Hilaria Ngiraibuuch, Marciana Obichang, Dirmaduliang Katarina Telei, mosubed er kau el Obechad er a Ucheliou Sabet Isamu, me a Linda Edwin, mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu. Tokubets el subedam a mo er a Helen Borja Ito, me a Anastasia Kikuharu, mei me dekaingeseu. Ngak el Dingelius Eugene Uehara, Kerai Kamsek Chin, me a Dirturong Hiroko Sugiyama, kmal mereng a suliu olengit el mle rokui, me dechelim e dekaingeseu er tia el cheldecheduch er a bechil a Milang Bonifacio Bon Oberdong. A Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Kom kmal mesulang, sain, Dingelius Eugene Uehara, Kerai Kamsek Chin, me a Dirturong Hiroko Sugiyama. Tia subed el oltobed er ngii a Kekerel Techedib Timothy Ngirdimau, Uodelchad er a Urbau Ines Santos, Ngiribkal, Diribkal Hiroko Sugiyama, Tmeuang Rungulbai, Uong Techur Rungulbai, me a Ibedul er a Idong Adolf Temei, el mesubed er kemiu a dekauchad el chad el kirel a secherel a bechil a ta er kid er a Milang Bonifacio Bon Oberdong, a bechil er a Lydia Reklai Oberdong, a mlo smecher er se er a Tuesday, October 7, 2025. Me a bedengel a ngar er a morgue e mla mo ulterekokl el mo tuobed er a ongeim el ureor, el okedei me a ta el kebesengil el 23 el buil, Friday, October 31, 2025, er a 9 el klok er a tutau, 9 a.m., el di mo er a Palau Funeral Home and Chapel, ngar er a Ngetkib er a beluu er a Irrai, e mengemeldiil el mo sueleb me a tedobech, 12:30 p.m., e mo tuobed el mo medakl er a beluu er a Ngerchelong. Me aki mesubed er a rebek el dekauchad el chad el kmal olengit el kmo mei me dechelim a ta er kid er a Milang Bonifacio Bon Oberdong me a rengelekel er tia el oberaod el klengiterreng el ngar er a chelsel. Ng di kemeldiil e cheldecheduch er a osisiu el sils, me aki kmal olengit me di bo mkldmokl el kirel el cheldecheduch. Me a Oreor aki mesubed er kau el Ngirechetet Norbert Yano, Miko Grace Yano, President er a Senate, Senator Hokkons Baules, Mudelong Salvador Sadoi Telames, Roman Yano, me a Sabrina Osilek, e olengit el mosubed er a rebek el chedad me a rengalek e mei me dechelim er tia el cheldecheduch. Tokubets el subedel a Diribkal Hiroko Sugiyama a mo er a Iechadribukel Kione Isechal me a Bechekldil Kuiebelelai Anastasio, e olengit el mosubed er a rengalek er a Ngeribukel e mei me dechelim er tia el cheldecheduch. Tokubets el subedel a Diribkal Hiroko Sugiyama a mo er a Rimuk Dominica Ngoriakl me a ta er ngii er a Dirribukel Miriam Isechal, e olengit el mei me dechelim er tia el cheldecheduch. A Beliliou aki mesubed er kau el Obak Lechol Peter Napoleon, Diltbak Keiko Bedor, Ngirngetbak Nambert Napoleon, me a Ongetiu Margaret Ichiro, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el cheldecheduch. E a tokubets el subedel a Diribkal Hiroko Sugiyama a mo er a Ebiledil Caroline Nakamura Takada, me a Ngiraked Yuki Wodengokl, me a Senator Siegfried Siko Nakamura, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e dechelim e dekaingeseu er tia el cheldecheduch. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ucheriang Blesam er a Pascuana Renguul me a Hulda Blesam, Henry Blesam, mosubed er a rebebil er kemiu e mei el ochad me dechelim er tia el chelebuul. Osisiu el subed er a cheldecheduch a mo er a Sechelong Sano Sebal, me a Dilsechelong Gloria Kikuo, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el cheldecheduch. A Irrai a ileakl el subedel a Kekerel Techedib me a Uodelchad er a Urbau Ines Santos a mo er a Teresa Ililau, me a Ochedar er a Recheriu er a Kemur Ililau, e olengit el mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el cheldecheduch. Dirrek el osisiu el subedel a Kekerel Techedib me a Uodelchad er a Urbau Ines Santos a mo er a Techedib Kalistus Titus Reksid, me a Uodelchad er Melkii, Rena Iluches, Dirrut Cherar, Kamril Madelarak, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el cheldecheduch. Aimeliik, aki mesubed er kau el Urcheu Ermelek, Lateruo er Ngulbai, mosubed er a rebek el chedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el cheldecheduch. E a ileakl el sbedel a kekerei el Techedib me a Uodelchad er a Urebau Ines Santos a mo er a rengelekel a Dirratmeleu Mekesong, e olengit me kasbesubed el ochad e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el cheldecheduch. Aki dirrek el mesubed er a rengalek er a Ngiribkal el kmo mei me dechelim er tia el cheldecheduch, me aki mesubed er a Dirrasechedui Rose Joseph, Dirrangerkebai Paula Kumangai, Chewin Philip, Pascuana Flowers, Yora Demei, Julia Ringang, Lucia Santos, Jennifer Sugiyama, Dana Gibbons, Thelma Bells, Lazarina Tmetuchl, Melanie Ringang, Vivian Tellei, Doctor Luisa Santos, Leola Tuelbang, Rosela Masami, Lorraine Diraibuuch Demei, Claudia Rivera, Tiffany Rivera, Rowena Ubedei, Nadia Bonifacio, Dirrasbar Karen Obiang, Flavin Tuelbang, Alex Suzuki, Johnson Demei, Tobias Sumang, Steven Sugiyama, Antonio Borja, Benari Gibbons, Raymond Ngirngeluong, Leif Oberdong, Mariano Borja, me a Ralph Ubedei. A tokubets el sbedel a kekerei el Techedib me a Uodelchad er a Urebau Ines Santos a mo er a Isidora Olkeriil, Emiko Ngiramerang, Marciana Midar, me a Carson Olkeriil, mosubed er a rengelekiu e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el cheldecheduch. Tokubets el sbedam a dirrek el mo er a rengelekel a Rengulbai, er a Dirrakltal Iabed me a Ngior Mesiochel, Meuang Rengulbai, Uong Techur Rengulbai, Rechetbang Skaruno Rengulbai, Johannes Rengulbai, Solomon Rengulbai, me a Remurang Rengulbai, mosubed er a rengelekiu e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el cheldecheduch. Kom kmal mesulang, e a Dios a lolemolem el mengetikai er kid el omekngeltengat er kid el rokui. Sain, kekerei el Techedib Timothy Ngirdimau, Uodelchad er a Urebau Ines Santos, me a Dirribkal Hiroko Sugiyama. Tia osisiu el subed er a cheldecheduch el oltobed er ngii a Rdialul Alonso Kiota, Ngirngetkebui Hiob Kurou, Ilapsis Vincent Ito, el kirel a cheldecheduch er a bechil a ta er kid er a Milang Oberdong el ngelekel a okdemeled er a mle Rdialul Oberdong Olodesang er a blai er a Esuroi er a Irrai. Tia el cheldecheduch a mla mo ulterekokl el mo er ngii er a October 31, 2025, el ongeim el ureor, el di mo obengkel a kemeldiil el mo er ngii er a Santos Borja Funeral Home and Chapel. Me a le uaisei, e aki mesubed er kemiu el bebil er kemam me a rechedemam er aika el beluu, me moutekangel oitii a chelsengemiu e mei me dechelmengii e dengesuir ngka el ta er kid er a Milang Oberdong er tia el oberaod el chelsengul. Me a Ngerchelong aki mesubed er a Ibedul er a Berrak Florencio Yamada, me a Ebil er a Berrak Valentina Vares Ngirakesau, mosubed er a rebek el ngalek e mei me dechelim e dekaingeseu. A Ollei aki mesubed er a rengelekel a Ngirngemeusech Tengadik er a mle Dirrasirs Kliu Yuri, mosubed er a rebebil er kau me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Ngiwal aki mesubed er a rengelekel a Gertrude Bukurrou, me a rengelekel a mle Ngirngetkebui Idechong Wasai, er a Noah Idechong, me a Rachel Airdialul, me a rebebil er tir, me a rengelekel a mle Diltkebui Tomasa Mersai, me a rengelekel a mle Rdialul Gabriel Renguul, me a rengelekel a mle Ebil Ruluked Kiari Imellil, me a rengelekel a Dirraetei Ito, mkasbesubed el rokui e mei me dechelim e dekaingeseu. Melekeok aki mesubed er a Ruluked Marcelo Ngirkelau, Ebil Ruluked Naomi B. Ueki, Dirraitrir Miriam Johannes me a rebebil er ngii, Dirradelbochel Tekla Kodep me a rebebil er ngii, mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Uodelchad Tosko Sebalt, er a Diliikr Rebeko Ngirmechaet me a rebebil er ngii, me a rengelekel a Ngirauchul a Doko Ubal Tellei, er a Julita me a Kemedaol Ben Tellei me a rebebil er tir, me a rengelekel a Ngiratkakl Mekreos er a Ngetibuchel Uchel me a Madraorrekong Ngiramolau me a rebebil er tir, mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu. Ngchesar aki mesubed er a rengelekel a Ana Ngirkelau me a Kolas me a Rdebangel Berano Ngirkelau me a rebebil er tir, me a rengelekel a Mesiochel Ngirangeang er a Dildebrak Margaret me a Rebad Robam Mesiochel me a rebebil er tir, mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu. Ngersuul aki olturk er a Obak er Mechuu Sidney H. me a Dirrekeuis Marcelina Argenti, me lemei a Petrus Itelmong, me a rengelekel a Cheldebechel er a Rechebkau Cecily Cheldebechel, me a Krista Tamasi me a rebebil er tir, me a rengelekel a Ngiralmuut er a Romana me a Sarius me a rebebil er tir, me a rengelekel a Estsai Itelmong er a Kebang, me lemei me kim chelim e kim kaingeseu. Airai aki mesubed er a Dil Clarissa Ilong R. Herman, me a Buikrechul Desmai Derdang me a rebebil er tir, rengelekel a mle Dil Isikl er a Hana me a Orachel Ngiruchelbad me a rengelekir, Moira me a Dani, Mark Asuma me a rebebil er tir. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Mastang, me a rengelekel a Ongelungel, me a rengelekel a Dengir Festina Wasisang, me a rengelekel a Rikel Masahiro, me a rebebil er tir, e olengit me mkasbesubed el rokui e mei me dechelim e dekaingeseu. A tokubets el sbedam a mesubed er a rengelekel a mle Rdialul Ngiramolau, el ngar er ngii a rengelekel a Rebluud, rengelekel a Remiang, rengelekel a Belloi, me a rengelekel a Bod, e olengit me mkasbesubed el rokui el ngalek er a Esuroi, me a remo sebechir el mei me dechelim e dengesuir a ta er kid er a Milang Oberdong er tia el oberaod el chelsengul. Ngardmau aki mesubed er a Rebedul er a Teblak Marino Thomas, mosubed er a rengelekel a Rimat Sebal, me a rengelekel a Telau Dirratiou Sebal, me a rengelekel a Renguul Tengadik er a Ongeim Ngirakesau Renguul, me a rebebil er ngii, mkasbesubed el rokui e mei me dechelim e dekaingeseu. Ngeremlengui aki mesubed er a Ngirasibong Lakius Malsol, Kioko Rengiil, Margarete Williams, Obechad Maireng Malsol, mosubed er a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Ngatpang aki mesubed er a Rubeang Hiromina Beama, me a Dirngeldechel Korang Ngireblekuu, me a Delegate Francisca Otong, er a blai er a Etet, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Oreor a ki mesubed er a rengelekel a Brereng Stella Kiota, rengelekel a Veronica Kasuma, rengelekel a Susana Sikiang, rengelekel a Bibiana Uherbelau, me a rengelekel a Santos Ngodrii, er a Uodelchad er a Urebau Ines, me a Ngiramuai Adelino Santos, me a rebebil er tir me a rengelekir, me a rengelekel a mle Koi Benjamin Mersai, er a Rosemary M. Olkeriil, me a rebebil er ngii, me a rengelekel a Otiui Ngirdengol, er a Mechong me a Barbrina, me a rengelekel a Ingereklii Emiliano, er a Elias me a Salvador, me a rebebil er tir, me a rengelekel a Aloysius Asuma, er a Alfred me a Elvira, me a rengelekel a Kesolei Rebluud, er a Dililau Siska Kasakuma, me a Marcela Imetengel, me a rebebil er tir, me a rengelekel a Gabriela Ngirmang, er a Ngirasuch Gregorio, me a Sita N. Morei, me a rebebil er tir, me a rengelekel a Moses Mokol, er a Doctor Ngiraisau Mokol, me a rengelekir, me a rengelekel a Mae er a Tau, er a Aki Uldekel, me a rebebil er ngii, me a rengelekel a mle Rdialul Oberdong, er a Milang, me a Odal er a Kata Oberdong, me a rebebil er tir, mkasbesubed e mei me dechelim e dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Ibedul er a Idong, Adolf Demei, mosubed er a rengelekel a Dirramekar, Oberdong Demei, e mei me dechelim e dekaingeseu. Ngerkebesang a ki mesubed er a Rechebei Lorenzo Katosang, me a Dilodilang Edwina Katosang, mosubed er a rechedad me a rengalek er a Odilang, e mei me dechelim e dekaingeseu. Me a dau kmal mesulang el rokui, e di dekausing er sel sils er a mechesang el October 31, 2025, el ongeim el ureor, Friday el Halloween. Sign, Rdialul Alonso Kiota. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. Sbedel a telungalek er a Sechedui, kebliil er a Ucheliou, Ngerkeiukl, Beliliou. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Adelbeluu Kalisto Joseph, Jani Yaoch, Ngirongor Doroteo Nakata, Rekemesik Surangel Whipps Senior, Iechad er Teluang Charles Obichang, Theofanus Isamu, Marisong Dennis Renguul, el mo er a rokui el chederir el ngar er a Ngcheangel, Babeldaob, Oreor me a Eouldaob el kmo a ta er kid er a Bernhard Baulechong a mlo smecher er a Tuesday el mle October 7, 2025. A kemeldilel me a cheldecheduch a mla mo terrekokl el mo er ngii er a Sunday el November 2, 2025, el di mo er ngii er a Palau Funeral Home and Chapel el ngar er a Ngetkib er a Irrai. Tia el kemeldiil me a cheldecheduch a omuchel er a 9:30 AM el mo sueleb, e ng tuobed el mo er a Fisheries Dock. E a omerael el oba eklechel a chad a tuobed el mo er a Beliliou el mo tuab er a ikelesia er a Protestant el ta el sikang e mo omedakl er a olekull. E a omerael a lmuut el mei er a Oreor er a osisiu el sils. Ng diak a chelungel me a ngeliokl, kede di mo kldmokl el kirel a cheldecheduch me a omengkad el blals er tia el kemeldilel ngka el ta er kid. Me a Ngerchelong a ki mesubed er kau el Dilbuked Meteskang, Tricia Ngiraterang, me mosubed er a rechedad me a rengalek. Ngaraard a ki mesubed er a rengelekel a Diraklei Renguul, me a rengelekel a Orak Koteb. A ki dirrek el mesubed er a Esther Telames, Ngiroteot Kaleb Udui Junior, Ngiratengadik Wilbert Ngirakamerang me a rebebil er ngii, Adelbai er a Iechetii Dwight Alexander me a rebebil er ngii, Martha Marsil me a rebebil er ngii, John Tarkong Junior me a rebebil er ngii. Mkasbesubed el bek el chad e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul me a cheldecheduch. Ngatpang a ki mesubed er a Siles Ngiraremiang me a Tansi Ngiraremiang, me mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ngeremlengui a ki mesubed er a rengelekel a Isao Sisior, Margaret Renguul, Liwen Shiro, Maggie Antonio, me a Marensia, me mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Corina Rengulbai, me a Maureen France, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul me a cheldecheduch. Aimeliik a ki mesubed er kau el Krekrii, Aisamerael Samsel me a rengelekem, er a Alvin me a Losi, me a Lekerbes Kabei Siksei, rengelekel a Ngiruchelbad Siksei, er a Aldrin, Wilfred, Mateo, Linda, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er kau el Lahaina Mamis me a ruchedam, me moltur er a delmiu e mei me dechachelim e dekaingeseu. Melekeok a ki mesubed er kau el Betty Mongami, me mosubed er a rebebil er kau. Russ Tucheliaur me a rebebil er kau, me moltur er a delmiu e mei me dekaingeseu. Airai a ki mesubed er a Modengesang Rekemesik, Ebil Risong Yosko Techeltoech, Obechad Kelaulbai Olkeriil, Iuong Beches, Omebael Basilius, Deborah Chelibosang me a rengelekel, Uai Hidemi, Doseb Ngiraiechol, Dirngesechemong Lei N. Rengulbai, Ur Oib, Leia Sakuma Kiota, Shelby Masami, Carlisa Ngiralmau, Dirulang Violin Temol, Tatengelel Renguul, Dana Jean Titimel, Ochob Iekar me a rebebil er ngii, Jacquini Naruo, Iorang Berikul, Ongetiu Ailes R. Sukrad me a rengelekel, Delegate Stephanie Ngiroimei, Helga Oimei, Iechur Oimei Daniel, me mosubed er a rebebil er kemiu. Omkatel Blaiok Ililau, me a Tarkau er a Ngemes Blaiok, Maria Tuti Mira, Angie Tuti, Tasia Napoleon, Lavelin Renguul, Dolin Tell, Indira Tell Pelloi, Elong Tell, Shelly Siksei, Marcela Spis, Irang Renguul, me a Speaker Royce Yoichi Arurang. A rukdemaol a ki mesubed er a Rebechall Takeo Ngirmekur, Ngirkiklang Lomisang Ngirmekur, me mosubed er a ruchelliu me a rengalek. Terborb Michael Mutok, Kennedy Mutok, Mark Michael Mutok, Morgan Mutok, Rechelulk Ringang Metes, Ongeim Captain Arvin Raymond, me a ruchellel er a Fernando Kewi, Lloyd Kewi, Kisley Kewi, John Kennedy, me a Elwin Skilang. Kautechang Vince Blaiok, Iechad er a Bukl Norman Ngiratecheboet, Senator Mason Ngirchechebangel Whipps, Renguul Ngiraiechol, Sim Ngiraiechol, Legislator Roydan Renguul, Collins Takeo, John Tuti, Larry Tuti, Mike Tuti, Davis Tamtereng, Carl Skilang, Ernie Skilang, rengelekel a Herencio Tell, er a Sangiei me a Sechesuch, Omiko Likertang, Singeo Franz, William Metes, Wesley Metes, Tolei Elibosang, Ashley Etpison, Carlos Etpison, Irvin Dwight, Wiles Tmecherur, me a Nick Tmecherur, mosubed er a rebebil er kemiu. Kadwin Philip, mosubed er a rebebil er kau. Warden Siksei, Kedul Siksei, Howard Uchel, Hanson Uchel, Charles Ngiralmau, Jackson Rengiil, me a Clinton Fries, mkasbesubed el bek el chad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor a ki mesubed er a Dilbuked Christina Sali, me a rengelekel, Tosko Arbedul, Senator Rukebai Kikuo Inabo, me a rebebil er ngii, Dirratublai Debbie M. Remengesau, Mlechei Paulina Teuai me a rengelekel, Theodora Sibetang Miguel, me a Siska Wataru me a rengelekiu, Grete Williams me a rengelekel, Ngmal Miot el klou el chad me a rengelekel, Kikue Metes Ngirngesang, Ebil Chebas Batildes Olaol me a rengelekel, Kosuie Ueki, me a Legislator Nio Ueki, rengelekel a Iblai Kladikm, er a Grace Rimirch me a rengelekel me a rebebil er ngii, Basilisa Kinto, Ebiledil Caroline N. Takada me a rebebil er ngii, Olivine Joseph, Janelle Oiwerang Joseph, me a Jolene Motil Joseph, Israela Yao Reklai, Giovanna Yao, rengelekel a mle Adelbeluu Philip Kloulubak, er a Oreng Philip, me a Shermaine Bitelaol Ikeda, mosubed er a rebebil er kemiu. Turang Mechad Jacinta Nakata, Haruie Nakata, Dil Olikong Terry Ngiraingas, Melanie Islam, Doris Ito, Oidudul Siksei, Linda Michael, Berin Mariur, Dilbos Uchel, Jewin Umang, Damiana Michael, Kolebrang Michael, Kelalbai Teblak, Shirley Esuroi M. Sengebau, Elbong Walter Miguel, Ngerak Rose Rechucher, Janet Tewid, Jeanette Rebes Ito, Jennifer Ngual, Dilbos Sherry Sisior, Mlamei Ongino, Rina Ongino, Kokoi Renguul, Wendy Baulechong, Sarah Kebekol, Christina Ngiramos Asanuma me a rebebil er ngii, Ngeloms France, Kathleen Sisior me a rebebil er ngii, Ann Wakakoro, Bernice Isao Sisior, Jacinta Oyama me a rebebil er ngii, Liz Isims, Maria Rdechor, Chris Joseph, Molina Skilang, Marcela Oluachel, Kailani Kini, Dilub Samil, Bairiang Sasao Adelbai, Suzette Mary Lou Santos, Sofia Sid, Gloria Masami, Sabeth Masayoshi, Juliet Rii, Shiomi Masayoshi, Ann Gottlob, Elaine Camilus, Fidela Model, Johnny Kosolei, Theo Sandei, Matarka Rabedebii, Athanasia Sebaklim, Angela Ngiraloi, rengelekel a Kedei Oib, Ramdachel Julia Oib, me a Chelbaed Lucia Oib, me mosubed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu e mei me dechelim e dekaingeseu. A rukdemaol a ki mesubed er a Thomas Ngirarikel, Alons Joseph, Debedebek France, Rechedesomel Tony Adelbai me a rengelekel, President Surangel Whipps Junior, Dwight Masami me a ruchellel, Tony Rimirch, Ben Kaipat Ngirarikel, Hector Tatingal, Fraser Baulechong me a rebebil er ngii, Riang Yosino, Gus Tewai, Dwayne Masami, Duke Joseph, Ashley Joseph, Ruluked Philip, Obakelchol Peter Napoleon, Clyde Napoleon, Byron Napoleon, Ace Kikuo, Christian Isamu, Elduk Lekebekol, Larry Wakakoro, Antero Boisek, Radis Modechel, Jesus Sus Sisior, Nelson Sisior, Harvey Sisior, Walter Mariur Junior, James Ngiraremiang, Alphonse Nagata, Legislator Job Kikuo, Eric Whipps, Legislator Olkeriil Iaoch, Cyril Fujimi, Eric Nakamura, Kenny Eledui, Ahas Kikuo, Johnny Mongami, me a Armstrong Polo Debelbot. Beliliou a ki mesubed er a Obechad er a Ucheliou Sabet Isamu, Eltelatk France Beluong, Emiko Sabino, Nora Sisior, Marchi Blelai, Narit Rechebong, Mercy Isims, rengelekel a Smith Olkeriil, rengelekel a Edwait Mengirarua, Ngirngetbak Nambert Napoleon, Andres Napoleon, Hayes Gahue, Alphonse Samil, Elwais Samil, Einer Kebekol, Dan Harusi, Legislator Billy, me a rebebil er ngii, Dennis Oiseuang, me a Maderengchar Kirino Nagata. A ki dirrek el mesubed el mo er a rengelekel a Adelbai el Cheruei, er a Renguul Yusim Mekui, Ucheresomel Bernhard Thomas, Rukebai Mayumi Remeliik, Tangelbad Mekui, me a Priscilla Soalablai, Elizabeth Rideb, Lulu Techur, me a Udibong Basilio, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul ngka el ta er kid. A ki dirrek el mesubed er a Obechad er a Tmiu, Yasko Mendiola, me a Chedelach Roman Rideb, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el kemeldilel me a cheldecheduch er a Bernhard Baulechong. A lengar er ngii a rechedemam el mlo urebetakl a ngklir, le ng klemengetel tia el subed a uchul, e aki kmal aiamar, e olengit me lak el bo lemekngit a rengrir, e le mei me kim kaingeseu er tia el kemeldilel me a cheldecheduch er a mlad el ta er kid er a Bernhard Baulechong. Ng dirrek el kmal betok a chelsang, e klou a tereter, me a re mo diak el sebechir el mei, ng kmal di ungil besul, e di dekelatk er a nglunguuch. Tia el mulerrenges er ngii el subed a sbedel a kemeldilel me a cheldecheduch er a ta er kid er a Bernhard Baulechong, el mla mo terrekokl el mo er ngii er a Sunday el November 2, 2025, el di mo er ngii er a Palau Funeral Home and Chapel, el ngar er a Ngetkib er a beluu er a Irrai. Lomuchel er a 9:30 A.M. el mo sueleb, e ng tuobed el mo er a Fisheries Dock, e a omerael a mo er a Beliliou, el mo tuab er a ikelesia er a Protestant, e ng mo medakl er a olekull. Kom kmal mesulang, e a Rubak el Dios lomengked el rokui. Signed, Adelbeluu Kalisto Joseph, Jani Yaoch, Ngirongor Doroteo Nagata, Rekemesik Surangel Whipps Senior, Iechad er Teluang Charles Obichang, Theofanus Isamu, Risong Dennis Renguul. Subed er a kemeldiil me a cheldecheduch. Bernhard Baulechong, Sunday, November 2, 2025, Funeral Home, Airai. Tia subed el oltobed er ngii a Obak el Chol Peter Napoleon, Ngirngetbak Nambert Napoleon, Baules Sambal, me a Ngiraked Yuki Uodengokl, el mo er a rokui el kim kauchad er a Babeldaob, Oreor, me a Eouldaob el kmo a ta er kid er a Bernhard Baulechong a mlo smecher er se er a October 7, 2025. A bedengel a ngar er a morgue, e a kemeldilel a mla mo terrekokl el mo er ngii er a Sunday, November 2, 2025, er a Santos Borja Funeral Home, e mo medakl er a Beliliou. Me a Ngerchelong a ki mesubed er a Adelbai er a Imei, Resiung Mai, me a Ebil er a Imei, Iror Uarurang, me mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Ngaraard a ki mesubed er a Rutecherar Raiholt Ngirakiou, me a Kebesang Etei Tiobech, me mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Ngardmau a ki mesubed er a Arrengas Lucio Ngiraiuet, me a Florencia France, me mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Ngchesar a ki mesubed er a Ebekeu Tad Ngiramengior, Mirair Mercy Remarui, Melik er a Bital Beluu, Justina Remarui, Tuid Simon Remarui, me a Diltuid Adora Ngiramolau, me mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Melekeok a ki mesubed er a Senator Brian Melairei, me mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Ngatpang a ki mesubed er a Rekemesik Surangel Whipps Senior, me a Bechekeldil Eva Kiota, me mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Imeliik a ki mesubed er a Ebil Hermana Umetaro, me a ngelekel er a Delegate Warren Umetaro, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Uchermelekl Teruo Rengulbai, me mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Airai a ki mesubed er a Kekerel Techedib Timothy Ngirdimau, Uodelchad er a Urebau Ines Santos, Dirrachespar Karen Kohama Obichang, Dirrakltaliabed Mengior Emesiochel me a Tmeuang Rengulbai, me mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Oreor a ki mesubed er a Rubasech Gabriel Adelbai, me a Ochob Rahel Becheserrak, me mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Adelbai er Kesoaol Harry Fritz, me a Rimuu Dominica Ngoriakl, me mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Renguluchel Herman Omelau, me a rengelekel a Iasko Rudimch, er a Ivan Rudimch, Shirley Rudimch, Talobechad Eunice Oilouch, me a Senator Mark Rudimch, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Uchelmekediu Itaru Kisikawa, er a Mari Kisikawa, me mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Talobechad Ngedikes Kloulechad, er a Minrang Kloulechad, me mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Laiter Dolmers, Apolonia Siprit, Prima Oib, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Ngiribkal me a Diribkal, me mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Elizabeth Rivera, Ibedul er a Idong Adolf Demei, me a Loyola Tuelbang, me mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el olengit er a Ngirolsuchel Milan Berdong, me a Dirturong Hiroko Sugiyama, me mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Ileakl el subed a loltobed er ngii a Diltbak Keiko Bedor, el mo er a rengelekel a mle Rubasech Santos Olikong, er a Lucien me a Clifton Olikong, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Ngikleb Alfonso Kumangai, Dirraikelau Lali Gibbons, me a rengelekel a mle Obirir Tokie Morei, er a Dingelius Ignacio Morei, me a Obirir Piar Mengesau, me mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Kedei Oib, er a Mdachel Julia Oib, Jani Yao, Tosko Gloriano, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Ileakl el subed a loltobed er ngii a rengelekel a Betok, el mo er a Blitang Yoichi Singeo, me a Balang Ulang Wong, me mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. E a Beliliou aki mesubed er a rengelekel a mle Obirir Ayako Martin, er a Obirir Julita Belibei Kloulubak, me mosubed er a rebebil er kid er a Luil e mei me mngesukemam. Aki dirrek el mesubed er a Uchelmekediu Susumu Mori, me a rengelekel a Dirraklai Kosiba, er a Ambassador Joshua Kosiba, Joseph Kosiba, me a Esther Kosiba, me a rebebil er kemiu, me mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Uchelmekediu Ignacio Santiago, Dirmadeliang Katrina Tellei, Inaria Tomei, Joseba Yamamoto, Edwina Solang, Susan Rodas, me mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Barek Ngirarengei, rengelekel a Uai Ngched, er a Teuong Ngched me a rebebil er ngii, rengelekel a Ikelau Ongklungel, er a Maria Otto Joseph, me a Lisa Rengechel, rengelekel a mle Ngirngetbak Obichang Ngirarengei, er a Marciana Obichang me a rebebil er tir, rengelekel a Gabriel Ngirarengei, rengelekel a Sengkichi Mad, er a Merraoch Mad me a rebebil er ngii, e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ngirngetbak Smau Susong, er a Renguluchel Hensley Smau, Mayumi Rideb, me a Diana Smau, Sanford Smau, Maris Hannes Tuneo, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Remeldil, er a Ongetiu Markar Ichiro, me a Henrietta Chilton, me mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Diltbak Klaus Besungel, er a Edela Roman Rideb, Lou Erungel, Siena Spesungel, me a Chance Spesungel, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Belbult Sambal, er a Baules Sambal, Fuanes Sambal, me a Fabian Debesol, e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Saeko Iyar, er a Elmer Iyar, Sabet Iyar, Estela Nakata, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Nobuko Leong, er a Susan Olebuu, Leona Ricky, me a Isaac Sambal, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Christina Kodeb, er a Carson Kodeb, Michelle Alfonso, me a Marlene Dominic, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Alil Nakamura, er a Diltbak Keiko Bedor me a rengelekel. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Hisae Kuniosi, er a Quincy Kuniosi. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Obakelchol Kunio Nakamura, er a Governor Emais Robert, Eric Nakamura, Ebiledil Caroline Nakamura Takada, Sherry Nakamura Ulengchong, Jill Nakamura Iyar, me a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Hiroshi Nakamura, er a Dirrasechesong Pascuana Tellei, Ngiraked Yukiwo Dengokl, Martha Kosiba, Maria Dengokl, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ngirngetbak Toshio Nakamura, er a Ongterui Siegfried Nakamura, Margo Nakamura Nakamura Llecholch, me a Merna Nakamura Kiota, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ambassador Daishiro Nakamura, er a Ezra Nakamura, Kimio Nakamura, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Chief Justice Mamoru Nakamura, er a Edwin Nakamura, Harold Nakamura, Natalie Nakamura, me a Stephanie Nakamura, e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Diltbak Merkii Napoleon, er a Obakelchol Peter Napoleon me a rengelekel, Ngirngetbak Nambert Napoleon me a rengelekel, Ongetiu Andres Napoleon me a rengelekel, Beverly Napoleon me a rengelekel, rengelekel a Naoko Imeong, er a Hayes Kahuye, me a Kailani Kini, rengelekel a Johanna Napoleon, er a Elaine Ngirmeriil me a rengalek. Rengelekel a mle Diltbak Naomi Simang, er a Byron Napoleon, Rolmii Napoleon Singeru, me a rebebil er kemiu, mei me dekaingeseu. Tokubets el subed a loltobed er ngii a Diltbak Keiko Bedor, me a Ngiraked Yukiwo Dengokl, el mo er a rengelekel a Takataro Nakamura, Tomie Nakamura, Ebil Nakamura, me a Daishiro Nakamura, el kmo mei me dekaingeseu e de chelemengelterir a rengelekel a ta er kid er a Bernhard Baulechong. E a Ngeaur aki mesubed er a rengelekel a Ngirau Misech, er a Ucheldikes Governor Natus Misech, Richard Misech, me a rengelekel a Masako Orrenges er a Captain Benito Thomas, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Renguul Yusim Mekui, me a Isabella Rideb, me a Ongeim Captain Arvin Raymond, me mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Kmal klou a tereter e betok a mechesang, me a bo lak el sebechem el mei, e ng kmal di ungil besul, e bai di dekelatk er a nglunguuch. Kom kmal mesulang, e a budech me a bltikerreng er a Dios bo lobengked el rokui. Signed, Obakelchol Peter Napoleon, Ngiraked Yukiwo Dengokl. Osisiu el subed er a kemeldiil. Tia osisiu el subed er a kemeldilel me a cheldecheduch er a Bernhard Baulechong, loltobed er ngii a Uchelsias Kenneth Uehara, Uchelresomel Bernhard Thomas, Renguul Yusim Mekui, me a Dave Moses, el mo er a rokui el chedemam er a Babeldaob, Oreor me a Eouldaob el kmo ng mla mo terrekokl a kemeldilel me a cheldecheduch er ngika el ta er kid el mo er ngii er a Sandei el 2 el kebesengil a ongeteruich me a ta el buil, November 2, 2025. Tia el kemeldiil me a cheldecheduch a di mo er ngii er a funeral home el ngar er a beluu er a Ngetkib er a Irrai, el omuchel er a 9 el klok me a tedobech er a tutau el mo sueleb, e tuobed el mo er a Fisheries, e merael el mo er a Beliliou, el di mo kloi er a Evangelical Church, e mochu er a olekull. E a omerael a lmuut er a osisiu el sils. Chol, aki mesubed er kau el klou el Olabeluu James Miwata Chelidechedong, mosubed er a rebebil er kau e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Ngirachesebres Brownie Salvador, me a Dirrachesebres Warang Ulitech, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me mngesukemam er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Salvador Remoket, mosubed er a rechedad e mei me mngesukemam. Aki dirrek el mesubed er kau el Theodora Naito me a rebebil er kau, Julia Rengchol, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngaraard Dominina Elias Rocky. Irrai, aki mesubed er kau el Iechad er Teluang Charles Obichang, Rebechall Takeo Ngirmekur, Ngmall Miot el Klou el Chad, Modengesang Rekemesik, Dirratublai Debbie Remengesau, Luisa Pedro, mosubed er a rechedad me a rengalek el kirel tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Rechirikl Henry Takesi, me mosubed er a rebebil er kau e mei me mngesukemam er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Ebiledil Caroline N. Takada, me a Arik Nakamura, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor, aki mesubed er kau el Tulik Remeliik Ngchar, Ebil Tulik Deol Ngchar, Sairong Sato, me a Dilsubed Peloi, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Keltnguul Rechebei Udui, me a Tngesik Risong Saito, me mosubed er a rebek el chedad me a rengalek er a Techemding e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el kmal olengit e olturk er kau el Ebil Chebas Batildes Ollaol, me le mei a rengelekem er a Suset Mlamei Kiomasa Salvador, me a Oumelei Kiomasa Heno, me lengesukemam er tia el chelebuul. Aki dirrek el olengit e olturk er kau el Grace Raphael, me le mei a ngelekem er a Jolene Raphael me a rebebil er ngii, me kim chachelim e kim kaingeseu er tia el chelebuul. Beliliou, aki mesubed er kau el Emiko Baulechong me a rengelekel, Mariana Apostol, Tangerkoi Sadao, me a Faustina Dachelbai, me mkasbesubed el ochad e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Dirrek el osisiu el subed a mo er a Hilaria Amalei, me a Flora Techur, Mosubed er a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngeaur a ki mesubed er kau el Rukebai Sanae Mekui, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er kau el Rechedmols Theodora Setsuo, Dilchesomel Grace Kont, Eva Kiomasa, Arnold Asao, Rufino Moses, Maria Telei, Camila Ngiraibuuch, Wilbur Telei Junior, Kayla Abraham, Festina Leaf, Blau Moses, Jody Yusim Liboi, Molin Thomas Iekar, Omtilou Thomas, Merlinda Thomas, Kemtimt R. Augustin, me a rebebil er kau, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er kau el Chademeseb Jesus Setsuo, me a Leona S. Janmark, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Tokubets el subed a mo er a Ongeim Captain Arvin Raymond, me mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu e dechelim er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er kau el Talobechad Tongko Gates me a rengelekem, Iechad Archangel Raphael, Diane Raphael, Regina Subris, Severio Joseph, me a Herman Takesi, mosubed er a rebek el chedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A ki dirrek el olengit e olturk er kau el Uodelchad Satski Florencio, me le mei a rengelekem el ngosukemam er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Takisang, er a Renguluchel Isidoro Takisang, Romana Ongalibang, Rosa Takisang, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A klemengetel a subed a uchul me tirke el chedemam el mlo diak el medung a ngklir, lak el bo lemekngit a rengrir, e le mei me kim chelim e kim kaingeseu er tia el chelebuul. Me a le klou a tereter me a secher, me tirke el chedemam el mo diak el sebechir el mei, a di dekelatk er a nglunguuch. A Rubak el Dios di le blechoel el melemosem el omekngeltengat er kid el rokui. Signed, Uchelsias Kenneth Uehara. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. WWFM is a 100% locally owned radio station. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. Tired of that city life? Looking for a place that's quiet at night? Well, look no further. Diaz Apartments are now for rent. One and two bedrooms are available in the safety and security of the hilltop in Ngermid, located on the outskirts of Oreor. Call 488-5771 to schedule a viewing today. Diaz Apartment, the right place for you. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. Alii, ng ngar er ngii a kmal orechudel subed e diak a temem el nguu el mei er a radio station? Mada kulengit me mei me ki ngosukau. Me a kot, e ke di luchesii a sbedem el oia a cellphone me a lechub e ng dengua er kau, e ouchais el dmu kmo ng omuchel er oingerang e mo merek er oingerang, e tela el times er a ta el sils, e sain er ngii, e send er ngii el either ng oeak a fax el mo er a 488-4420, me a lechub e ke send er ngii el oeak a email el mo er a wwfmpalau@gmail.com. E kemam a record er ngii e rullii a invoice e send er ngii el eko er kau e a uriul e ke me harau. Alii, me lak mobes el oia dengua er kau, le ki ousbech er ngii el ouchais er kau me a lechub e ng ngar er ngii a kermam er a sbedem e aki call er seikid el number e mengedecheduch er kau er a uchei er a ki bo merek el meruul er a sbedem. Kom kmal mesulang. Did you know that MBTV is now broadcasting on YouTube? Yes, sirree. Just type in Diaz Broadcasting Company, click it, and enjoy all shows. Don't forget to click on subscribe in order for us to stay on internet. Yes, MBTV on YouTube. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. Just do it. I'm Lisa Brady, Fox News. That's the message from Vice President J.D. Vance to Senate Democrats after a short-term spending bill failed again, the 13th time it failed to reach the 60 votes needed on day 28 of a government shutdown, with pain spreading. We are trying as much as possible to ensure that critical food benefits get paid, that our military gets paid. But you know what would make this really easy? If the Democrats just opened up the government, then we wouldn't have to play this game. House Minority Leader Hakeem Jeffries. Democrats continue to make clear that we will sit down with our Republican colleagues anytime, any place, here at the Capitol or back at the White House in order to reopen the government. Republicans say talks will not happen while a shutdown continues. On Saturday, food assistance benefits will be suspended, and Democrat-led states are suing, asking a federal judge to force the use of contingency funds. There are billions of dollars in contingency funds and other funds that could be used to provide SNAP benefits during 100% unequivocally, USDA does not have the $9.2 billion that it would require. More than 20 states are part of the lawsuit, arguing not releasing the funds approved by Congress will violate federal law. Hurricane Melissa is hammering Jamaica after making landfall with 185 mile per hour winds, then heading northeast toward Montego Bay. That entire area is lined with resorts and hotels. 25,000 tourists are still on the island, hunkered down inside those structures. Fox Weather's Robert Ray, about 50 miles east of Montego Bay. Life-threatening flooding also a concern. 2 feet of rain possible in some areas before Melissa heads back into the sea toward Cuba and the Bahamas tomorrow. America is listening to Fox News. There is some bipartisan work in the Senate on legislation that would create new rules for artificial intelligence after teen suicides the parents blame on chatbot interactions. We are here today to begin to vindicate a simple principle, which is that the pursuit of profits by Silicon Valley should not consume and destroy America's children. Missouri Republican Senator Josh Hawley introducing the bill with Democratic Senator Richard Blumenthal. The proposal requires age verification and would set up criminal penalties if chatbots elicit sexual conduct from minors or encourage suicide. The Wright-Patterson Air Force Base in Ohio just confirming that three military personnel were found dead over the weekend. There is no word yet on a cause of death. Japan's new prime minister following through on her predecessor's trade deal with the U.S. during her first meeting with President Trump. Fox's Jackie Heinrich in Tokyo. Japan's new Prime Minister, Sanae Takaichi, rolled out the red carpet for President Trump with a number of personal touches, a full military greeting before a lunch of American beef and American rice, a gifted golf club from Shinzo Abe, the late prime minister who was President Trump's friend. The leaders even watched some of the World Series together before sitting down to finalize Japan's pledge to invest a tenth of its economy in the U.S. to stave off tariffs over 15%, and it worked. Takaichi also joined President Trump aboard the USS George Washington to rally the troops, where he announced the first batch of missiles for Japan's F-35 fighter jets will arrive next week ahead of schedule. The president heads next to a summit in South Korea. We get the Fed's take on the U.S. economy tomorrow. Today, more new highs on Wall Street for the Dow, the S&P, and the Nasdaq. Game 4 of the World Series tonight in L.A. after the defending champion Dodgers took a 2 games to 1 lead over the Blue Jays last night in 18